Mũtongoi TV. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba? Kya mbee nĩ kwamba ũkwĩtya wekeo vanini nũndũ wa kũselesya ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩndĩ yu nĩtwavikĩĩa na kũtonyelela nthĩnĩ wa mĩtambo nũndũ wa kĩlungu kĩnene kya ĩkũmbĩ ya siasa, kĩlungu kĩla kyũkaa kwaku kĩla wakyumwa kwambĩĩa mwendonĩ wa saa 3:30 sya ũtukũ nginya vaya mwendonĩ wa saa 5:30 sya ũtukũ. Twĩneenea maũndũ meũkonia ũteti, ũteti wa ndũanĩ, ũteti witũ wa Ũkamba, ũteti wa nthĩ itũ ya Kenya. Twalanalya vaa mesanĩ ya ĩkũmbĩ ya siasa nĩ na ndongoi kĩvathũkanganyo. Na ũmũnthĩ ndongoi ila nĩ nasyo nũkwĩthĩwa ũimanya. Ĩndĩ nĩenda kwamba kũlilikany'a kana no ũneene naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye, vala nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official, na twĩsisya nthĩnĩ wa website itũ nayo nĩ www.mutongoitv.co.ke. Twasisya ũtũmani mũkuvĩ naw'o nĩ 23915, 23915, na mũsyaĩĩsya ũmũnthĩ nĩenda tũtambany'e ĩmwe nthĩnĩ wa kĩlungu. Wĩneenie nakwa ndiũneenia vala nĩũkũlĩtye. We ta wĩ mwene nthĩ, nũnavikie na kwĩanĩwa nĩ ĩtambya ya koti wa ĩũlũ kũvikĩa na kũmĩweta livoti ya BBI ta ũvathũkanu na mĩao? Nũ wĩ mwĩanĩe kana woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa ĩtambya kana ũtwi wa koti mũnene kana High Court wa kwasya kana livoti ĩno ya BBI na ĩ process yonthe nĩ ũvathũkanu na mĩao? Maũndũ asu nĩmo tũkwĩthaa twĩneenea nthĩnĩ wa kĩlungu. Nĩ na aini makwa ala ũkwĩthĩwa ũimamanya o sekondi mbũthũ syũkĩte. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ndeleva wa kĩlungu. Na ĩndĩ yu, karibuni sana waheshimiwa. Thank you. Ĩĩ, atongoi. Na yu nĩenda kwambĩĩa vaya. Wamba ũkethya mũsyaĩĩsya, na wĩmũtavye syĩtwa, na wĩkaa ata, na umĩte va? Thank you. Kwa masyĩtwa nĩtawa Nzamba James, numĩte Mũlango Ward, nĩsakwĩtwe Mũlango Ward, Kitui County, nalikile na Independent Party. Yeah. Ĩĩ, Independent Party nĩ vala ndwaĩ na kyama. Vala ndyaĩ na kyama. Ĩĩ. Nĩ ũla kwĩkasa kĩmũndũ. Ĩĩ. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa ndwalika katika kisiasa. Yes. Yeah. Ti karibu sana mheshimiwa. Asante. Haya, tuke katikati. Asante, nĩenda ũmũkethya ala mũtwĩloele. Kwa masyĩtwa nĩtawa James Kathili, nĩ wakili, nthũkũmaa government ya Masaku ya county, ta county attorney kana mũũngamĩi wa mĩao. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ mũvea kwĩthwa nĩ nenyu. Ĩĩ, kweli mĩao nũmĩsĩ, na nũũngamĩe mĩao kauntinĩ ya Masaku. James, James. Aya. Ngũmanya ũndũ ngwĩtha ndithaũka na masyĩtwa maingĩ. Aya, tuke vaa, no vakuvĩ nakwa. Thank you. Nĩ ũseo mũno mũsyaĩĩsya, saa isu twavika ũnĩwĩthĩa. Na kĩthe ĩmwe kĩlungunĩ kĩĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Isaiah Joseph Mũnyao. Na kwitũ, kuma vaa kũvika kwitũ nĩ ndatĩka 10 kana 15 kũvika vetawa Mũtitũnĩ. Na nĩ mũtetei wa kĩvĩla kya MCA kya Mũtitũnĩ. Na kĩ, ĩla nde siasanĩ, I'm a management consultant. Kwoou kũte siasa, nĩ viasalanĩ, ĩĩ, consultant. I've consulted for them quite widely. Okay. And I think nĩ ũseo kwĩtha takomana no James ũtĩ vaa nĩndĩ. Ĩĩ. Namanya ũla naĩle kwĩtha ndinena nake nĩla nenda ũconsult ũvoo wa siasa, sorry, mĩao, ĩĩ, Masaku. Ĩĩ. Yes. Ti karibu sana. Thank you. Mwĩw'a mwĩ athokye kwĩ Mũtongoi TV. Na yĩ nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba, twĩkĩthasya kana Mũkamba twamũkwatany'a. Mũkamba w'onthe, ona etha wĩ Mũkamba wĩva, twahakikisha nĩtwakwatany'a. Nũndũ tũvikĩte kĩla vandũ, mwendwa mũsyaĩĩsya, ketha nĩ ndwalika vo, na wĩkũlya, "Yo Mũtongoi TV ĩkwatĩkanaa va?" Enda ũtũsearch, twĩ kwa Signet, twĩ mĩtandaonĩ, twĩ kĩla vandũ. Kona syonthe, Kisumu, Mombasa, Kilifi, Malindi, Eldoret, Nakuru, Nyeri, kũ kw'onthe, na Ũkamba witũ w'onthe, mpaka kũya Kĩtambasya. Kwoou, ĩthĩwa wĩ mũthokye mũno, mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩ kenda tũtambany'e ĩmwe nthĩnĩ wa kĩlungu, na no kwĩtha twĩkũnenga mwanya wa kũkũna simũ, nĩtwĩtha twĩsaĩthya twĩosa simũ syaku, ũkũlye ĩkũlyo yonthe yũkonia livoti ya BBI, na yu ĩmwe kwa ĩmwe yu, twĩambĩĩa, na nĩenda twambĩĩe vaaya nĩ kenda tũkĩte ũu. Nĩenda ũkwata woni wenyu ĩũlũ wa kĩla kĩneethĩwe mũthenyanĩ wa kana, Thursday, nthĩnĩ wa High Court. Nĩtũnonie majaji atano mavikĩa na kwĩtha mayasya, aiee, livoti ya BBI, mĩtalatala ĩla yaatĩĩwe kũvikĩa vu ĩvikĩte nĩ ũvathũkanu na mĩao. James Nzamba. Kya mbee nenda kũmũkethya ethukĩĩsya maitũ na ala matũsyaĩĩsye. Kya mbee, court independent. Na independent ĩna right ya make ruling yoo. Na nũndũ ĩna right yoo ya kũtw'a ũndũ makwenda. Ta mũndũ, ndikwona koti ĩkosete. But nĩnĩsĩ twĩvika ũnĩ, ĩkoani nĩũthatw'a kotinĩ o ya ĩũlũ, nĩkũtũngwa katika appeal. Na yakwa katika appeal, ndikũ expect nĩkwĩthĩa ĩna kaũ. Nũndũ nĩngwona kaũ kĩkya nĩwĩsĩ yamina kwambata katika appeal, president vau nũkwĩthĩa asyaisye mũno na andũ ala manaĩ me mũstari wa mbee nũndũ wa kwete BBI. Na nĩwĩsĩ ĩ BBI, twasisya ve last time ĩla twakomanĩte nĩnotavĩtye ĩna moseo mayo, ĩna mothũku mayo. Na nũndũ ĩna moseo na mothũku mayo, nyie woni wakwa, twĩvika ũnĩ, nĩkwĩthĩa twĩvika katika appeal. Yamina twa katika appeal, nĩtũ expect syĩndũ mbingĩ. Ĩĩ nĩ chapter mpya. Vau kwa appeal nĩ tũkũkoneenea vau yu. Nĩendaa kwamba ũkwata ũ woni waku ĩũlũ wa kĩla kĩneethĩiwe. Woni wakwa wa mbee, na nĩwona kũkwĩa kana court sinekie kĩla kĩne right. All right. Na ndiũtũla court mũtĩ. Nũndũ ĩsu nĩyo wĩa woo. Ĩĩ. Nĩngwĩtha ndisyoka kwaku nũndũ wa makũlyo o angĩ kauta meũkũnĩa BBI na ma MCA inyw'ĩ nĩmwamĩvĩtũkisye kaunti ya Kitui. Nĩtwĩsĩ mwavĩtũkisye, nĩngwĩsa ĩtha ndiũka kwaku. Ĩndĩ amba ũkwatĩĩa nĩ kenda lawyer vaa, Bwana Kathili, nĩ kenda nake ambe kũtũnenga woni wake, nũndũ nĩ mũndũ wĩkalĩte o kotinĩ mũno, no wĩsĩ mĩao mũnango. Lawyer Kathili, woni waku nĩ wĩva? Nĩ mũvea Erastus, na nĩ mũvea kwa ala matwĩloele. Nĩambĩa na kwasya kana nthĩ ĩno twĩkalaa ya Kenya, ve mwĩao ũla mũnene wa mĩao yonthe, na mwĩao ũsu nĩw'o tũwĩtaa katiba. Na mwĩao ũsu nĩwaĩtye kana vinya w'onthe wa andũ, yaani vinya w'onthe wĩthaa ĩla yĩtawa kwa Kĩsũngũ sovereign power, yĩ mũndũnĩ, mwene nthĩ wa Kenya. Lakini watheea vuvu nthĩ ĩkasya atĩlĩlĩ, mwene nthĩ ũũ nũnenganae vinya ũũ wake kwa ikundi siana ũna. Vandũ vamwe mwene nthĩ ũnenganĩte vinya kwake nĩ kotinĩ, nũnenganĩte vinya kwa andũ ala methaa ta James, ala ma mbunge, aneena on behalf, ũla vinya ũnengetwe ĩ mwene nthĩ, na pia ũsumbĩ, that is the executive, naw'o no manengetwe vinya. Yes. Kwoou, ĩla wakana koti ĩnekalile nthĩ na yaamũa, nĩtwaeleasya kana ĩnaneena, ĩnatũmĩaa vinya ũla ĩnengetwe na andũ yĩke wĩa ũsu yĩkĩte. Na katiba nĩnengete koti, ĩla yĩtawa judiciary, authority kwĩthwa me independent, kũamũa kĩla mekwenda kũamũa, ũndũ mekũamũa. Kya mbee, nyie ndinaĩ ũmwe katika ala manatwaĩte. Wĩsĩ ĩkoaninĩ vethaa ũla ũsikatĩte na ũsikatanĩte. Ithyĩ tũnaĩ asiĩĩsya ma kĩla kĩendeeye. Na kĩla ndonya kwasya kana tũithyũmie na program ĩĩ nĩngwĩsa ũweta woni wakwa. Namba kũelesya o syĩndũ siana ũna, lakini koti ya High Court nĩnanenganie uamusi wayo. Na yu kĩla kĩvo nĩ kana koti yanengana uamusi, ti lasima wĩw'e mũyo kana wĩw'e woo. Ũkitaa kũnenga ndaĩa kĩla kyaumw'a. Nethwa wĩ ũmwe katika ala me vau na ndũneetĩkĩlana na kĩla kĩvĩtũkĩthiw'e, ũendaa koti ĩla yĩ mbee. Kwoou, kyakwa nĩ kũnenga ndaĩa kĩla kĩnavĩtũkĩthiw'e. Na nyie ndina ũtonyi wa kwĩka appeal, tũndũ ndinaĩ ũmwe katika ala me kotinĩ. So for now, woni wakwa nĩ kana nĩnengete ndaĩa ũtwi ũla koti ĩnaumisye. Okay. Kwayo. Kwatĩĩa vu, nĩngũka kwaku kwa maũndũ maingĩ meũkonĩa mĩao, nũndũ nĩtwĩsĩ BBI ĩno yonthe ĩna, nĩ mĩao, nĩ mĩao. Vu nĩtache maũndũ maingĩ ma mĩao mũno, nũndũ kũvĩndũa kwa katiba, no kũsaithĩa ũtũelesya ĩũlũ wa katiba ka 2010 na ĩ process wa ĩ ya BBI. Kwoou nĩngwĩtha ngũka kwaku mũndũ wĩ Kathili. Yes, Isaia, naku wasisya koti wĩkie nesa ĩĩ kana wĩw'a ta mũndũ ũthũngũtiwe vandũ? Well, ye, kana nĩsyoke wa Kathili waneena. Na atia ndimwĩa, we nengĩ na nũndũ nĩ mwana sheria. Ĩĩ. Ithyĩ eew'a tĩivĩtya. Ona itũ tĩatĩĩe sheria nũndũ sheria, ve vala sheria ĩtũmĩkaa, na vala kĩndũ kĩtawa nĩ asũngũ morality ĩvikaa, kana ethics. Ve kĩla, no wĩsĩ kĩla kĩseo waĩle kwĩthwa ũyĩka, either kĩthe kĩ kĩ sheria kana kĩte sheria. Na ndimwa applaud, ndiasya kĩu waweta, syĩ three arms sya silikalĩ, kana sya government, ila inengetwe maũtonyi, that is the executive, legislative, and the judiciary, mathũkũmaa ĩmwe me atatũ. Na vaketha ve woni wa mũndũ ũmwe katĩ wa ĩ government akona, o ũla ũkũrepresent, ithyĩ ũkũrepresent, kana we ndũũkũna wĩa waku ũndũ vailĩte, nĩ jukumu la ũsu kũmũtavya. Kwoou Kathili wasya, judiciary neekie na ũtonyi ũla ithyĩ tĩmanengete. Na nĩ kenda ndikese kũlwa nĩ ũtanu wakwa ngoonĩ. Ve kĩndũ kĩmwe kĩũndany'a nũndũ nyie nĩnĩsavĩte silikalĩ syonthe. Silikalĩ ndaaĩtha nĩ thayũ no ya mũkoloni. Lakini ya Kenyatta, few years in my youthful age, na ĩvo. Ya Moi, ya Kibaki, this is Uhuru. Vai kĩndũ kĩseo ta kĩla kĩendee government-inĩ ya Kenya. Ũima, kana ũimu wa institutions. Ũkethĩa wĩ independent vyũ, we no wĩke kĩndũ ũteũkĩa mũndũ. Nũndũ wasya no wĩsa ũkotũkũlya, kana wĩsa ũkũlya Mheshimiwa James, ĩla mo manavĩtũkasya meekaa ata. Ĩĩ. Nakwa no ngwĩsa ũkũlya ĩkũlyo nĩmakũlye. Namo ala manavĩtũkasya, nũndũ James mavĩtũkĩthya MCAs, kwavĩtũkĩthya bunge, kwavĩtũkĩthya Senate. Yes. So, nakwa no ngwĩsa either ndimũ challenge, ndimũkũlye, na ĩla mũnavĩtũkĩthya, mũnavĩtũkĩthasya kyaũ? Ĩkũlyo ĩsu no ngwĩsa ũkũmũkũlya. Nĩta wĩ script-inĩ yakwa, nũndũ ĩkũlyo ĩsu nĩ yake. Ĩdirectĩtwe kwa James. So for me, BBI or no BBI, we acknowledge kana twĩw'a mũyo Kenyans nĩtũmuvie a step in democracy. Lakini eka namba kũtila vaini, ndambĩte ũthi kwa Nzamba na Kathili. Ve kĩndũ waneenea kwasya Kenya nĩ nthĩ itũ, serikali ĩla ĩvo nĩ sawa, ve na independence ya, lakini nĩtwonie vetha na mũkwaruzano kana ngusanĩsyo syeethĩwe vo katĩkatĩ wa ũla ũnaĩ Chief Justice Bwana Maraga na current administration ĩla yĩvo ya President Uhuru Kenyatta. Iwasya nĩvethĩtwe na ta judiciary ũnengwa mwanya ĩthũkũma independent. Wĩthwa yasya ata kana wĩmaanisha ata? Independence nĩ independence mind ya kana kĩ kĩtune nĩ kĩtune. Na kĩ kĩũ nĩ kĩũ. Irregardless kana wĩsũngĩaa president, kana wĩsũngĩaa MCA. Maraga ĩla ũneew'aa e omĩtye kyongo akasya, mwĩao waisye ũna, nũndũ we ekĩte sheria. Ve o kĩndũ Kathili ũtonya kũtũtavya akatwĩa kĩsheria kĩilyũ. Lakini kĩkwitũ ithyĩ tũyĩsĩ na kĩilyũ. Nũndũ president is not above the power. He's not above the law. He's just powerful, na nĩ power ĩla ithyĩ tũmũnengete to lead the executive. Okay. Lakini yu kũka vaa nũndũ Maraga nĩwasya mwĩao wĩasya ũna, na lilikana Kĩkamba ũyĩana nĩwataviw'e Erastus kana mwĩao ũtilaa kũwĩlĩ. Kũthi ũu, ũitilaa, na ngalĩko ĩngĩ. Kũseũvasya o mĩao, o yoka vaa vala nĩ, o yu nde kĩvĩlanĩ. Nĩndonya ũsa ũkomĩtũmĩa kũkwova we. Okay. Nĩwe wamĩseũvisye. Namĩseũvisye nũkũu ũrũkĩla ũkwĩka siasya ũkethĩa kũmwe, kũmwe, pole pole. Okay. Kwatĩa vu nũndũ nona Kathili vaa ena kĩndũ wenda ũkĩla. Nĩenda kwaka ĩũlũ wa kĩla mũtongoi waweta. Nasya atĩlĩlĩ. Aseũvya ma katiba. Yes. Na nũseo andũ maelewe kĩndũ kĩĩ. Yeah. Intention kana kĩla mendaa nĩ kana vethe vena arms itatũ, kana njĩsĩ arms nĩ syĩtata, mbonge itatũ. Na mbonge ii syonthe, kĩla ũvonge nũnengetwe wĩa waw'o wa ũkũna. Na wĩa ũũ tiw'o wĩnengete ũvonge, ũnengetwe nĩ mũndũ. Yes. Kwoou ĩ, twambĩĩaa vala ve mũndũ, we the people. Yes. Na we the people tũkasya, ithyĩ nĩtĩkwenda ĩ, one, tĩtha na mũndũ ũtongoesye executive. Two, tĩtha na mũndũ ũkaseũvĩasya mĩao. Three, tĩtha na mũndũ ũngĩ vaa ĩla kwĩna dispute, yes, ũkaiseũvĩasya. Na intention ya katiba, na nĩ kĩndũ kĩĩ nĩngwenda nĩwĩthe kĩ very clear, nĩ kana onthe maĩle kũthũkũma mesĩ methũkũma mũndũ ũmwe, na mesĩ vai mũndũ wĩna vinya mbee wa ũla ũngĩ. Na mesĩ ti kyathĩ kya kũkitana, nĩ kenda ũũ onany'e ena vinya mbee wa ũla ũngĩ. Tondũ kĩla mũndũ, ĩla naisye nĩngwenda, ĩla andũ ma Kenya maisye nĩtĩkwenda judiciary, nĩmeesĩ meenda judiciary ĩkekaa ũndũ ĩkwĩka. Ĩla maisye meenda mbunge, maisye meekĩa mbunge nĩ kenda ĩkavĩtũkĩthasya mĩao. Mĩao. Ĩla maisye nĩmĩkwenda executive, nĩ kenda wĩthĩe maũndũ ala angĩ ma nthĩ nĩmakata, nĩmatwaĩĩwa. Kwoou woni wakwa nĩ kana ĩ, tũikone Maraga ta wokitaa na mũndũ. Akwatie vala wanengetwe ĩ Kenya. Na we ena right ya kwĩ kũu. Aina right. Tondũ nĩwe waĩ the head of judiciary. Yes. One of the arms of government. Mbĩtĩkĩle ngũkũlya ĩkũlyo vau twĩ o vu. Kũlya. Silikalĩ ya Kenya, kwĩanana naku, na ta wĩsĩ mĩao, nĩatĩaa mĩao? Ndienda mũndũ ambose ĩtw'ĩke ũnaisye. Lakini silikalĩ ya Kenya nĩyaĩle kũatĩĩa, kana nasya nĩyaĩle kũatĩĩa mĩao. Na no twonete o kũndũ kũvikaa vandũ ũkethĩa vaa mwĩao ti tonaatĩĩwa. Tondũ mwĩao ve ũla mũandĩke, ĩla ũvĩtũkĩthw'a na aheshimiwa mbunge. Na mwĩao ve ũngĩ ũseũvaw'a nĩ koti. Ĩla ĩkwasya ĩ, etha ve kĩndũ mũtanaelewa mwĩao ũũ wĩasya ata, mwatwaa kotinĩ, koti ĩimũelesye mwĩao ũsu wĩasya ata. Ĩsu nĩyo tũtasyaa rule of law. Yes. Na ve syĩndũ kadhaa syeekiwe. Ĩla koti yaasya kĩna kĩkwe, ũsu nĩ mwĩao. Kyaema ĩkwa, kwĩ kũlea kũatĩĩa mwĩao. Kũtũla mwĩao. Na nĩsĩ onthe ala mambĩloele. Ĩĩ. No mesĩ instances koti yaĩtye ĩkona, ĩĩ, na vakaema ĩkwa. Alright. Etha koti nĩyaĩtye vaĩkwa mwana vakaema ĩkwa, ĩĩ, kwĩ kũlea kũatĩĩa mĩao. Okay. Ndĩsyoka kwaku, Mheshimiwa Nzamba. Yes. Twasisya koti, majaji aa atano nĩmanethĩiwe mayasya, kĩndũ kĩmwe manethĩiwe mayasya nĩ kana komiti ĩla yaseũvĩtw'e, ĩla task force ya maũndũ aa ma BBI, ya ũthũkũma mĩao. Nenda ũreact kau kwa woni waku. Number one, task force ĩno yaseũvĩtw'e mayatĩĩa mĩao. Na ũndũ wa mbonena, kya mbee, nĩ ũkwasya kana mbunge kana parliament, twĩ vaa tũ fight na executive, kana tũsindane na ũla wĩna vinya. Yes. Na executive nayo ndĩ vaa ĩsindane na judiciary. Ithyonthe twĩ vaa tũ complement one another. Na twamanya kĩndũ kĩĩ kana ithyonthe twĩkĩte kũsakũa nĩ mwene nthĩ, nĩ kana tũ complement one another. Then, executive ndĩw'a ĩna vinya mbee wa judiciary. Nayo judiciary ndĩw'a ĩna vinya mbee wa parliament. Na through that, embwe nĩ kwĩthĩa mesakũa task force. Then naw'o no lazima maatĩĩe mwĩao ũla waĩlĩte. Nĩ kana ĩse kwĩthĩa nĩmosa task force. Na number one, matambĩte kwa kwosa task force, kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa BBI kyambĩĩsw'e nũũ? Nũndũ kya mbee kyaĩle kwambĩĩsw'a kũinitiatiwa nũũ? Nĩ mwene nthĩ. Yes. Nĩwona? Embwe kyũkie kyambĩĩsw'a kuma ĩũlũ, then o mwĩao ũla kũweta nĩwambĩĩe kwĩka ata? Kũtũlwa kuma the word go. Yeah. Alright, na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, ketha nĩ ndwalika nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi TV, tũendeesye kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, vala tũendee na ũneenanĩsya ĩũlũ wa livoti ĩno ya BBI, kwa ala mũtanethĩwa mwĩkwata ĩvuso ya kũmanya nĩ kyaũ kĩneethĩiwe. Nĩ kana kwĩ wa kana, koti wa ĩũlũ kana High Court, ungu wa majaji kana asili ma makoani atano nĩmaneethĩiwe mavikĩĩa na kũweta livoti ya BBI na mĩtalatala yonthe nthĩnĩ wa livoti ĩsu. Kuma ĩla yambĩĩw'e nzama ĩla yaseũvisye, wosany'a wa saii, kũthũngũlũlwa kwa i saii, kũthi mbungenĩ sya kaunti, kũthi mbungenĩ ya nene, mbunge ya senate, yonthe atw'ĩka nĩ ũvathũkanu na mĩao. Tũendee na ũneena twĩ na aheshimiwa, nĩ nake James Nzamba, nĩ MCA wa Mũlango Ward, nĩ kũya Kitui. Twĩ nake James Kathili, nĩ lawyer na nĩwũngamĩe mĩao kauntinĩ ya Masakũ, na twĩ na Mheshimiwa Isaiah Mũnyao, ũla nake nĩ mũteti kuma vaa Masakũ, ngalĩko sya Mũtitũnĩ. Nena nĩtũ kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, 23915, na simũ, tũkwĩsaĩthĩa twĩosa namba nũkwĩkĩwa vau kĩonĩ kwa kwĩsaĩthĩa nĩwasyona nesa, nũkwĩsaĩthĩa twĩkũnenga mwanya wokũna simũ live, ũvikĩe na kũkũlya ĩkũlyo ĩla ũkwenda ũkũlya. Nĩ na aheshimiwa ano atatũ me vaa ũmene. Na ĩndĩ neena naitũ o ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, Facebook nĩ Mũtongoi TV. Nĩ ũkũlĩtye we, woni waku nĩ wĩva ta wĩ mwene nthĩ kũatĩana na kĩla kyonthe kĩneethĩwe nthĩnĩ wa High Court? Tũendee na kũneenany'a. Ndiko kwaku, Kathili, mbĩtĩkĩle ngũkũlye, nũndũ koti majaji asu mwatwĩe nĩ independent, na ve kĩndũ maneethĩwe maweta, kĩno kya kũseũvya ĩ BBI ĩno. Nĩtwĩsĩ nesa yaumie kũla kwĩ andũ elĩ, vala ve president na vala ve Bwana Raila Odinga. Na maasya kana ona kũseũvya, ũseũvyanĩ wayo ve ũvathũkanu na mĩao. Na katiba no nĩkasomete, but ti mũno, we nũkasomangĩte mũno. Ve vandũ keakasyaa kana mwene nthĩ, ona president nĩ mwene nthĩ, na ena ũthasyo wa kwĩtha ena ĩla yĩtawa, aĩle kũenjoy freedom, ta mwene nthĩ ũla ũngĩ wa kawaida, ta kwa naku. Wasisya president mena Raila nĩmavĩtisye kwambĩĩsya ĩseso yĩĩ kana mũtalatala wa BBI. Nĩ mũvea Erastus, nĩnakwatie ĩkũlyo ya kana nĩmavĩtisye. Yes. Na ndiũkominĩa na vau, nĩenda ve andũ matwĩloele matakwatya w'o thĩna ũũ wambĩĩe va. Mwaka wa 2007, ve ũnyuvani waĩ kw'o. Na ũnyuvani ũsu wathela, nĩkwookie kaũ. Ĩĩ, mũnene. Mũnene. Waĩ na thĩna. 2007, 2008. Yes. Na nthĩ yekala nthĩ, andũ masya, yu nũseo andũ mame kũneenany'a ĩ, nĩ kenda wĩthĩe maũndũ ta aa maikekawa. Na ũneenany'a ũsu wambĩĩa, tũivika mwaka wa 2010, 2010, andũ ma Kenya, for the first time, tweeseũvĩsya katiba kwĩsĩla process yaĩ very intensive. Andũ nĩngũlilikana andũ onthe manengawa copies. Ona aa matwĩloele nĩsĩ, wethĩa kĩla mũndũ ena copy ya kĩĩ kyaũ tũũseũvya. Na tweetha na ĩvinda ya ũneenany'a. Na tweetha na ĩvinda ya ũsomethw'a. Na twooka twasya ithyĩ nĩtweenenga katiba ka 2010. Yes. Na after ũnyuvani wa 2017, veetha na thĩna, ngusanĩsyo. Na ngusanĩsyo ii syaĩ between Raila Odinga and His Excellency Uhuru Kenyatta. Nĩ kenda, it may look simple, lakini ũseo andũ maelewe. Na yu ngusanĩsyo ii ila syakwatanie syaete thĩna. Na twĩ mwei wa katatũ matukũ 18, 2018. Yes. Mheshimiwa Raila na Uhuru makethany'a. Masya itikwenda kwĩthany'a kyaũ na mũuo. Na yu masya nĩtĩkwĩthwa na andũ meũtũtetheesya nĩ kenda wĩthĩe yu kĩĩ twambĩĩsya nĩkyaete matunda. Yes. Nthĩĩthwa na mũuo na maybe tĩivĩndũa katiba. Na mwei wa katano the same year, mũsumbĩ a gazette committee metawa the Building Bridges to Unity Task Force, Advisory Task Force. Yes. Ala maĩ na the late Yusuf Haji, matembea mosanĩtye mawoni kana masyaa ũu. Ĩĩ. Na mwei wa November 2019, vetha na kĩndũ kyetwa interim report yanewa Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Yes. Na after that, maseũvya task force ya kuimplement kyaũ kĩu. Kĩu. Nĩ kenda wĩthĩe now it is geared towards kũete mabadiliko. Na ĩla task force isu inanyuviwe, ĩla mekiwe gazette ya mwei wa mbee 2020, thĩna wambĩĩe vau. Veekiwa petition 20, no, sorry, not petition nyanya in the High Court. Ĩĩ. Constitutional petitions sya ũchallenge process. Na yu katĩ ka mapetition ya kĩndũ kĩmwe masyaa, amwe masyaa IEBC ũndũ ĩvyaa yu. Ĩĩ. Ndĩna ũtonyi. Ti fully constituted. Ti fully constitution. Yes. Constituted. Yes. Kya kelĩ, angĩ masyaa mũsumbĩ ndambĩĩsya kũvĩndũa kwa katiba. Kĩngĩ, angĩ masya andũ ma nthĩ mayaalikĩlĩĩlw'a maũndũnĩ aa. Ĩĩ. Na yu koti yoosa isu syonthe syĩ nyanya syeekwa kwa kĩsũngũ ĩla kĩkaa consolidation, syatw'ĩka kĩndũ kĩmwe. Kĩla judgment ana ruling yake nĩyo ĩla naumaw'a ũla mũthenya. Yes. Na nĩenda asyo nĩ kenda wĩthĩe ala matwĩloele mena mwanya. Ĩĩ. Katiba katonya ũvĩndũa kwa nzĩa ilĩ. Wasoma katiba ve article 256 na 257. 257, yes. 256 nĩla yasya through parliamentary initiative. Ũkethĩa mbunge ve kũndũ ĩtonya ũvĩtũkĩthya. 257 nĩla ĩtawa, what do you call, initiative ya popular initiative. Na yu katiba kaa ũndũ kendaa kũvĩndũa, kendaa ũvĩndũa through popular initiative. Initiative. Na yu andũ amwe ma challenge na koti yasya atĩlĩlĩ, mũsumbĩ we, yani any state, ona wasoma katiba kaĩte, any state officer cannot initiate a popular initiative to amend the constitution. Okay. Yu kaĩletha ne mũndũ mwene nthĩ wambĩĩsye kyaũ. Nĩnĩsĩ ve andũ masya ĩ, ona although Uhuru Kenyatta aivo na Raila ĩ, ti state officer. Ĩĩ. Lakini that initiative yambĩĩe ĩla vethiwe na gazette notice. Ne gazette notice yaĩ ya the president. Alright. That's now we are linking it to the president. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa ũelesyo ũsu, ũelesyo mũseo, ũelesyo wĩthĩanu. Ndiũka kwaku, Mheshimiwa Mũnyao. Wasya maũndũ asu onthe, mũthya wa BBI nĩ wĩva kwĩanana naku? Nye nĩneena ou Kathili wasya na independent mind. Na nakwĩa, nenda, ve ndeto imwe sya Kĩkamba ũtasielesya na Kĩsũngũ, na sya Kĩsũngũ ũtasielesya na Kĩkamba. Na kĩĩ Kathili, nũndũ nethĩa no wĩkangĩte sheria mbee witũ, eso tũtavya ĩ. We eso tũtavya ĩ. The difference between kana vala laini ũsolawa wa woyĩana nĩwamanyie kwĩ kosio na ũthũku. Tiw'o, kũte sheria. Ta yu, for example, ũkakũlw'a, sex before marriage is immoral or illegal? It is immoral, but it is very legal because it is with consent. Tiw'o? No, ti andũ mew'a nĩona kuma kuthuni. Kwa hiyo matwaa kotini, they are over age, maine they are under age. Katiba kaa ko kavĩndũawa nĩ ngethi ithi ti sort problems ya Raila na Uhuru. Number one. Number two, kana tũtavye kana 256 and 257, ondimu recommend, nũndũ nakwĩa nĩwe wĩkĩte law. Na no nginya nao nĩmanye ũkĩ nthĩnĩ kyaw'o. Yu nũndũ nao ka initiatiwe nĩ Uhuru na Raila, na Raila ndaĩ state officer na Uhuru aĩ state officer. Na yu kevalũkw'a nũndũ nĩ state officer. First of all, whatever they initiated, is it worth for change? Is it beneficial kwa mwananchi? Kĩ kĩũkwete ũseo kũla twĩ? Kya katatũ, ndeũtũla mũtĩ. Ve judge tana mwĩsĩ Professor Ngugi. Joel Ngugi. Joel Ngugi. Ai, na Matheka, yenda our lady, Mũkamba Matheka Mumbua. Aki, the Kenyan we have today after kĩla kĩneekiwe mũthenya ũsu nĩ those five judges, leaves Kenyans more united than the BBI. Kwoou wenda kwasya kana kĩu nĩkyo kĩũkwatany'a ene nthĩ kũte BBI? Kũte BBI ĩno. Building Bridges Initiative, the 2 years you have taken all through, kana kĩla mwĩkalile nzĩanĩ isu yonthe, kĩnakũniwe within 1 hour, kana 1 hour and something, na Kenyans kwaisya, takwatana mũno, no tũnamanyie syĩndũ taneesĩ. Yu syĩndũ isu wakĩia ũweta vaa, ũla waĩle kũinitiate nũ, nyie ndiĩsĩ. Nĩngĩkorwo nĩ mwanasheria. Na ngetha nĩsĩ nĩwa nĩnekĩa siasa vo. Kyaĩle kwĩsĩla process yĩva? They say it is not an event, it is a process. Yu syĩndũ isu ndiĩsĩ nyie nenda ũkĩkũna yu kĩ mwanasiasa. Nyie nĩsĩ nĩenda ngalĩko ĩla nĩvethe ve vaseo. Ĩĩ, anasiasa mwendaa au. Tendaa au, kyonthe kĩthe kĩseo. Lakini for today, aki, me I'll say Kathili, congrats. Kĩla aũme asu maneekie na aka maitũ maneekie wa mũthenya ũsu, the five judges, matiie Kenyans tĩkwatene mũno. Na nĩna challenge. Ĩĩ, no kĩta kwa kana ethukĩĩsya na asyaĩĩsya ala manzyaĩĩsye na meo vaa mũtitũnĩ, ti vaasa, kana naneena kyaw'o. Twĩ na ndũũ mbingĩ mũnangango. Aya. Na bado atambĩte kuma vau. Bado no, wakili no aile kũtũtavya ĩ, president nũndũ no initiate kĩndũ kĩĩ. Ve ũndũ ũyumĩlya, akasya we ainitiatie ta Uhuru wa Kenyatta ĩ, kana ainitiatie ta capacity ya president kwasya ta mwĩao. Nũndũ no ĩthĩe atona kwĩthĩa initiatie ta Uhuru wa Kenyatta. No kwĩthĩa nda initiate ta president. No kwĩthĩa nũkie ũtũmĩa mali ya mwene through that process. Nĩ kĩndũ kĩngĩ tũtonoma naĩ kwasya na mwĩao. Eka tũmanye kwĩana na mwĩao. Syoka kwaku yu, Kathili. Tũelesye kĩu. Thank you. Aya, nĩenda kũelesya nasyo. Nasya koti nĩnaisye mũsumbĩ nĩwavĩtisye nũndũ wa kwambĩĩsya process ya kũamend katiba. Tũndũ we nĩ state officer. Na popular initiative ĩtonya kwĩkwa only nĩ a private citizen. Na kĩla ndonya kũelesya na nĩnĩsĩ kyaw'o nĩ kĩĩ. W'o ũamusi ũũ nũũchallengewa. Na challenge, kana ũthuthi ũla nĩ naw'o nĩ kana nĩngwendeethya ũchallengewe mpaka onetha nĩ koti ya ĩũlũ. Nĩ kenda wĩthĩe nĩ ta come kĩla kĩtawa finality. Syĩndũ ii wĩthĩe in future generations ikoka, nĩtĩkethaa twĩsĩ walika ta wĩ mũsumbĩ. Koti ĩla yĩ ĩũlũ yaisye ndwambĩĩsya. Kana koti ĩla yĩ ĩũlũ nĩyaisye no wambĩĩsye. Wĩthĩe nĩtwa, ĩla ĩtwa with finality. Tũndũ now there is division. Ve andũ mekwasya mũsumbĩ onake no citizen. Ve angĩ mekwasya mũsumbĩ nĩwe mũtongoi witũ, tamũnengie, nĩtamũkũnie kula. Kwoou no a initiate policy na itũetee kũla tũĩ, nĩ kenda tũamũe. Ve andũ mekwasya ũu. Lakini ndikwenda kĩndũ kĩu wĩthĩe nĩkyatwawa mpaka vaaya mwiso. Lakini kĩla kĩngĩ ngwenda kwongeleela nĩ kĩĩ. Ve syĩndũ ingĩ nĩũlĩtwe Erastus nĩweta, nĩ kenda aheshimiwa yu malikĩlĩĩle vau. Ve ĩkũlyo yĩngĩ yĩnaetetwe yaĩ, tũithi referendum. Yaĩle ĩtha nĩ ĩkũlyo yĩmwe, kana maĩle ĩtha nĩ makũlyo maingĩ. Ĩĩ. Tũndũ katiba kaa ti amend ya articles mbingĩ. Na yu tetha ti amend articles mbingĩ, ve imwe andũ meĩtĩkĩlana, ũkethĩa yu takwa ta Kathili. Yes. Article ĩĩ ũndũ ya proposiwa, nĩneetĩkĩla. Lakini ĩĩ ĩngĩ ndienda. Ĩĩ ĩngĩ neetĩkĩla, ĩsu ĩngĩ ndienda. Lakini yu neekĩwa answer ĩmwe ya kwasya yes or no. Yes. Ona ila ngwendaa, nĩnalea. Kwoou ve kĩndũ koti ĩnaisye, taĩle kwĩthwa na separate question for each article that is being amended. Nĩ kenda wĩthĩe wanewa multiple choices. At the end of the day, ta tũkũlw'e, yo ala masyaa structure ĩvĩndũe maisya ata, ala ingĩ na ala masyaa kĩvĩndũe maisya ata, na nĩ kenda wĩthĩe ti ĩkũlyo yĩmwe, nĩ makũlyo maingĩ, nĩ kenda wĩthĩe onthe nĩtũtonya kũmasũngĩa. Asante. Alright, na ĩndĩ tũtambe twasoma motũmani, nũndũ nĩendaa tũsome motũmani elĩ atatũ, nĩ na tũyosa simũ sya ene nthĩ. Nĩenda kũka kwaku, Mheshimiwa Nzamba. Nĩmwetewe nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti na mwavĩtũkĩthya. Ĩkũlyo yakwa nĩ, we waĩ waĩlwe kũvĩtũkĩthya livoti ĩno ũndũ mwavĩtũkĩthisye, na nũndũ wetũkĩe no vathoko na mĩao, na ĩtwĩsĩ ninyu vaya mwĩthaa mũkwete mĩao. What happened? Bwana Erastus, thank you nũndũ wa ĩkũlyo ĩsu, wĩna ĩkũlyo ĩseo. Number one, ngwenda ũtavya mwĩthukĩĩsya. BBI ĩno, ĩla yookie mbungenĩ, yookie ta bill. Ĩĩ. Na twamĩsĩla yonthe. Na wĩthĩa ĩna mothũku na ĩna moseo. Na ũmũnthĩ, we, ũkethĩa wĩ mũsakũe. Ĩĩ. Na wasya kĩndũ kĩthĩa kĩna moseo maingĩ kwa andũ maku ala mosakũĩte. Number one, wĩka ũkĩ support. Ndemoki ati. Embwa MCA, twĩthĩa vaya mbungenĩ. Yes. Mũndũ ũla wangũnĩe kura, no expect ya nĩmũtemee lelũ. Ĩĩ. Na ayũlwa kana naandĩkiwe maũndũ mana atatũ. Oversight, legislation, na representation. Na ndesĩ kana ndiĩ kĩnandũ kyotema lelũ. Ĩĩ. Na ĩ BBI ĩno nĩyoka, na nĩyanenge nyaũ kĩnandũ. Nĩyonee kĩnandũ. Seriously, onokethĩa. Kũu avĩtũkĩthisye nũndũ wa mũtũma ũseo tũla wonie vu. Number one. Yes. Ema wanengwe kĩnandũ. Nĩ kana wĩsĩ kwĩthĩa navikĩa mwene nthĩ nesa, na inamũthũkũma nesa. Number one, I will support it. Number two, wasisya essence ya devolution, mbesa sya ithesyo vaya nthĩ, kũla kwĩ mwene nthĩ. Lakini wasisya mbesa mbingĩ sitiĩtwe ĩũlũ. Sitiĩtwe headquarter. Na nĩkyo kĩtumi kwona mbesa mbingĩ sikyũwa. Siitũmĩka syĩndũnĩ site na maana. Na embwa nĩnokie yatw'ĩka 35%. Yes. Ĩthesw'e katika county government. Ta MCA, ndiamba kũkĩla. Ngasya, yani nĩ represent andũ makwa ma Mũlango, nĩmee kĩndũ kĩĩ ti kĩseo. Yes. But kĩla kĩna maana, nĩtũmatavyei. Number one, vakethĩa na implication ya syĩndũ ii. Nũndũ mbesa ino syathesw'a vaya, probably tax nĩkwa kwambata. Nĩmatonya kũĩvĩa syĩndũnĩ imwe, but ti lazima mbesa ino syatũmĩka through tax. Ĩĩ. No mbesa ila sinatũmĩka katika national government vaya, sitheesw'e. Syĩke kwĩka maũndũ maingĩ kũya ĩũlũ katika national government. Sitheesw'e, syũke ithũkũme katika county government. County government. So, ĩĩ nĩ one of the reasons ila ithyĩ ta MCAs, yaĩ nĩ lazima tũ support kĩndũ kĩĩ. Ĩĩ, kĩla wawasisye na wona, nona maitheka. Nĩmwĩsa ũndavya mwĩtheka kyaũ, akamba ũkunda kĩw'ũ na ndiamba ũsoma motũmani ma mwene nthĩ. Mũsyaĩĩsya wĩtwa motũmani waku kwĩsĩla 23915, 23915. Na yu nĩ ĩvuso ya kwamba kũsisya ene nthĩ measya ata. Ũno aĩtye, ũla mũtongoi Patu wa Mwani Boys, kũũka wa sukari ũsongete ĩmwe, ngewa ya BBI nĩ nthelu. Matheesye mauta na mayekana na BBI. BBI nĩ yakwie nĩkwatĩ wendaa kwasya ũu, na twamĩthika na Ngai wa ngya ndakomaa mwa. Aya, ũngĩ nake asya, I'm Mister Muthengi from Ngutani. We thank our five judges for their fair judgment. Nzamba voted for 2 million. Ũsu nĩ mwene nthĩ etawa Mũthengi wa Ngutani Kĩtui. Nĩ Wambua kuma Mombasa, mũtongoi yuma Ngala. Okay, thank you. Nĩenda kũsiala mũno mũno mete kĩndũ kĩla tũneenea. Ũno nake asya, ũtongoi mũseo nĩ atongoi maekane na maũndũ makoka, mambe kwaĩlya maisha ma mwene nthĩ. Tũsonge na mbee. Nĩ Peter Sila kuma ngalĩko sya Ruai. Kanzome elĩ atatũ, elĩ nĩ kenda director nĩkwatye simũ syĩ ready, nĩ kenda wĩse yĩthĩa nĩtwosa simũ. Ĩĩ, haya, kana nĩsome motũmani elĩ ĩndĩ twose simũ. Nake ũno easya, aha, no yandĩka mwanda, andĩka o Kĩkamba o kĩtheu, na wĩndavya umĩte va na wĩtawa ata. Hai mũtongoi twĩ vamwe ninye Robert Mũtũa, Mũnyasya kuma Kitui County nĩ atĩĩe. Aya, aya, Erastus na ana-a-asa maitũ, Ngai ndakasindana na kyũmbe woombie, nĩ woche mũtongoi, nĩ pande Kalawani kana wa Kĩtele nĩ Eunice. Athimwai mũno. Nĩkwatĩasya Ngai ndakasindana na kyũmbe kyaũ woombie. Ĩndĩ no tũma maũtũmani menyu nĩ maingĩ mũno, nĩngwĩtha ndimasoma. Na yu nĩenda kwamba osa simũ ilĩ itatũ twĩw'e wasya wa mwene nthĩ. Nĩnengwa simũ. Hello, Mũtongoi TV. Hello, Mũtongoi TV. Hello. Yes, kwa masyĩtwa nĩtawa Raymond Musyoka. Ĩĩ, karibu sana Mũtongoi TV. Ĩĩ, na nendee na kwĩloela nĩ vaa Ilovi. Nenda kumya woni mũnini na ngũsyoka nĩkũlye ĩkũlyo kũla kwĩ wakili James. Woni wakwa nĩ, nĩona majaji atano nĩ ta manavalanilye kyũthĩ. Na mekangya tũvu ĩtheka nũndũ ĩ. Ĩkũlyo yakwa nĩ, twĩ na ĩvinda yĩanu ya kũsila ĩkoani ya BBI kuma kotini ya pili, na in case mamĩvĩtũkĩthya, kana malea ũmĩvĩtũkĩthya yathi Supreme Court. Na namo Supreme Court mambĩe kũsila ĩngĩ fresh. Yo twĩ na ĩvinda yu ya process ĩĩ yonthe, nginya tũkesa kũthi tũkũne kura sya BBI, na ũnyuvani ũla mũnene nĩũkĩte, na bado ve maũndũ ma campaigns nĩsyũkĩte. Ve ĩvinda yĩanu kweli? Nĩtwakuelewa. Nĩ mũvea mũno, ĩkala mĩtambonĩ, nũũsũngĩwa nĩ wakili. Aya, hello Mũtongoi TV. Hello Mũtongoi. Hello. Ĩĩ, twĩneena na kuma va? Ĩĩ, wĩneena na Mũsyoka kuma vaa Obama. Ĩĩ, karibu sana Mũsyoka, wĩna ĩkũlyo yĩva kwa atongoi? Ĩĩ, ndio ngũkũlasya ĩ. Ĩyo BBI ĩno. Kauni kamĩtĩ. Hello. Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a, endelea. Ĩvinda ĩla ĩkwelyo no kesi ĩno yasinda. Aiwa, ai kyaũ? Ona kesi ĩno ĩnatũngiwe kotini, ona yasinda kweli, ĩvinda nĩ yĩanu? Nĩkwĩthĩa na ĩvinda ya kwĩsa kũkũna siasa ĩngĩ. Aya, sawa, sawa. Okay. Nĩngũkũlya. Ti wonzũngĩa. Nũsũngĩwa nĩ atongoi. Aya, hello, Mũtongoi TV. Hello. Hello, twĩneena na kuma va? Nĩtawa Pastor James Kaondwa kuma Mathare North. Ĩĩ, karibu sana. Ĩĩ. Pastor James. Endelea, nĩngũkwĩw'a, endelea. Ĩĩ, nĩkũlya atĩ, mo majaji maitũ ĩvinda yĩla BBI ya launchiawa, yĩla BBI ya launchiawa mathi vo? Aya, nũsũngĩwa. Aya. Hello, Mũtongoi TV. Hello. Hello. Twĩneena na kuma va? Twĩneena na Ngea kuma Tala. Karibu sana, mũndũ Mũsyoka. Ĩĩ, wĩna ĩkũlyo yĩva kwa atongoi? Nĩna ĩkũlyo ya mũtongoi ũsu ũkwĩtwa Nzamba ĩ. Nzamba nũkwĩthukĩĩsye. We ĩla ũnavoteie katiba kaĩ, BBI. We ta mũtongoi anavotie nũndũ nũnekie exercise ĩsu, kana nĩ kyaũ ũnoonie kĩseo kyaĩlĩte andũ make, kana nĩ kyaũ ũnoonie kĩseo kyaĩlĩte ũtethya andũ, eka andũ individual me mbungenĩ, nũndũ mo mekuma na Kenya ĩendeea na mbee. Anonie, we ndanavoteie, ndanavĩtũkĩthisye we kĩ kwake, ũtonya asya ndanevĩtũkĩthya. Ĩĩ, aĩle ũtũtavye, aneena nesa. Ithyĩ ũthũku nũsakũa atongoi matesĩ Ngai. Meũkĩta ũkenga andũ. Nĩ mũvea mũno nũkũsũngĩa. Ĩĩ. Aya, twose simũ ĩngĩ. Hello, Mũtongoi TV. Hello. Aya, ũsu nĩ wasya wa mwene nthĩ. Kũ mwene nthĩ, ketha nũenda ũkũna simũ, nĩ ũkũlyo kwa ndaĩa, nyivya wasya wa TV yaku, ndũkenda ũyĩthukĩĩsya. Vaa mĩtambo nĩkwĩsa ĩthĩa yĩvĩtũka na vaini wenda kũyĩthukĩĩsya. Kwoou, nyivya wasya, ũndavye wĩtawa ata, na wĩ go straight to the point. Asũngũ masya au, enda ũkũlya kĩla wenda ũkũlya. Wenda ũkũlya Nzamba, Kathili, kana Mheshimiwa Mũnyao, kũlya. Twambĩĩe naku, wakũlya makũlyo. Asante. Nĩ mũvea nũndũ wa ũsu twĩloele ũla wakũlya kana twĩ na ĩvinda yĩanĩĩe. Na nĩenda kwasya yĩĩ na aiee. Aya. Na ndiasya yĩĩ na aiee, woni wakwa. Ĩĩ. Tũikatate ũsembethya kĩndũ kyeetwa katiba. We should not sacrifice the making of our constitution at the altar of political interests. Sorry, naneenaa Kĩsũngũ. Ĩĩ. Nĩnĩsĩ ve ũnyuvani wũkĩte wa 2022. Mwaka ũsu twendete. Mwaka ũũ twendete. Na nĩnĩsĩ ve andũ meũcelebrate masindie na angĩ measya masindiwe. Ũũ mbĩloele wakili asya atĩlĩlĩ, katiba ti ka Jubilee, ti ka ODM, na ti ka kyama kĩngĩ. Katiba nĩ ka mwene nthĩ, ona ũla ũte kyama. Tondũ mheshimiwa walikile e independent. Yes. Katiba nĩ kake. Two, katiba ti kaũme ameasya mesembany'a vaya 2022. Katiba kaa ona ĩkeũsũvĩa nĩna kana ka myaka 3 nyũmba. Ona kayĩsĩ kyaũ kĩitwendeesye vaa. Kana ku kena right ya ũsũvĩwa katibanĩ kaa. Kwoou ũthuthi ũla ndonya ũthuthi ala matwĩthukĩĩsye na ala makasila makoani etha makatwawa. Tũikasembethye syĩndũ mũno nĩ kenda twendeesye ala mevo na tũyĩima syana ila syũka ĩtina wa maũndũ aa onthe mooka. Kya mwiso, nĩneethiwe ndyasya atĩlĩlĩ, katibanĩ vai mũndũ wa kũsinda na kũsindwa. Yes. Twasinda, twasinda ithyonthe. Twasindwa, twasindwa ithyonthe. Katiba ka 2010, ve andũ maoposĩaa. Ũmũnthĩ tũimasyaasya, tũkamea we ndwakendaa. In fact, andũ amwe matakendaa me kĩvilanĩ nzeo mũno. Maĩsaa matunda maseo. Na nĩmakalete. Na nĩ andũ ĩmamesĩ. Kala ka 2010. Ka 2010. Lakini yu no maovisinĩ manene. Na tũimeaa ndwĩkalĩla ovisi ũũ tũndũ iwakalete. Kavĩta, it becomes the collective document ya kĩla mũndũ. Ũu nĩsũngĩtwe ĩkũlyo ya kwasya ĩ, tũikasembethye maũndũ mũno. Na ve yĩngĩ ngwenda ũsũngĩa nĩ kenda nĩeke mheshimiwa nake eka atĩ. Nũseo ũkethĩa andũ nĩmekũelewa nĩ kyaũ kĩthaa kĩendee kũ Kenya. Ve syĩndũ mbingĩ syĩkĩkaa, ingĩ andũ methaa mesĩ, na ingĩ andũ matethaa mesĩ. Okay. Kwa mavinda angĩ nũseo ũkethĩa nĩtwasilĩla aheshimiwa maitũ o sila wĩ tei. Tũndũ mavinda maingĩ nĩmeyĩthĩaa kũndũ matesĩ. Nũndũ ve kĩndũ nĩthaa ndiweta ĩ. Ũkethĩa we yu nĩvawetiwe kona na waya maĩ kaĩ vekwetwe mathĩna angĩ. These are things that happen. Na nũseo tũkamaelewa. Na nĩkyo tĩkwasya atĩlĩlĩ, nĩ kenda wĩthĩe nĩtamasũvĩa aa mevo aheshimiwa, na ala makoka ta mheshimiwa woo. Nũseo tũsũvĩe katiba wĩthĩe nĩ kĩla kĩndũ kĩ clear. Okay. Twakwelewa, Kathili. Nzamba, sũngĩa mũsyaĩĩsya ũla wa kũkũlya. Kwa mũsyaĩĩsya ũla akũlya ĩkũlyo ĩsu. Number one, mbungenĩ, andũ aingĩ methĩawa malikĩte vu na syama. Na ĩla wakũnĩa mũyumbi alika vaya kĩvĩlanĩ. Sana sana andũ ala malika vu na kyama. Number one, masavĩa interest ya mwene nthĩ. Number two, masavĩa interest ya kyama. Interest ya kyaũ? Ya kyama. Ya kyama. Na ve kĩndũ kĩtawa party position. Mũũngamo wa kyama. Party position yasya vaa nĩvo twendete. Ona ĩvo nĩ ĩkuthu. Ona ve vathũku. Nĩvo ũkinaa. Na ũtoea line. Number two, ũte na kyama, no make your personal decision. Na nĩkyo kĩtumi mbungenĩ ya Kitui, ĩla ĩũkũlyo yakũlilwe nĩ speaker, ala makũlilwe, ala meetĩkĩlile the ayes maĩ aingĩ mbee wa ala malile. Na vethĩawa na democracy katika mbunge. Ĩmbwa ayes nĩmaingĩva mbee wa ala masya nay, ayes have it. Na kĩthelelaa va? Vau. Vayaĩ na saa sya ũkũna ĩ, Erastus, kĩla mũndũ ũmwe kwa ũmwe kwa ũmwe akũne kura yake. Nũndũ wa kwĩthĩa ĩla ayes maingĩva. Na nũkũtavasya mwene nthĩ, number one, katiba ĩno ĩna moseo mayo na ĩna mothũku mayo. BBI ĩno nĩyo ũneenea yu kana? BBI. BBI ĩno tũneenea. Ĩna moseo na ĩna mothũku mayo. Na ũthũku wa mbee no ũtavya tax ya mwene nthĩ nĩkĩa kwambata. Nũndũ mbesa ino ũkasyongelele syĩndũ ino mbingĩ, no ĩthĩa sikakavwa wĩthĩe mbesa ila sikumaa katika national government nĩsyatheesw'a. But at the end of the day, mauta melea kwambata. Nĩw'o. Mũkate ndũlea kwambata. Na syĩndũ mbingĩ ndilea kwambata at the expense ya Wanjikũ. Number two, ĩna moseo mayo. Projects na syĩndũ mbingĩ nĩsyatheesw'a vaa ya nthĩ, nĩsyadevolviwa. Na syamina ũdevolviwa, then wĩthĩa ovisi wa MCA nĩvo na ndevo ũla ũkethwa. Ovisi wake ũkethĩa wethwa wĩ empowered. Yes. MCA w'onthe wĩvo atendete ũtulya ndu kwa ngavana, ndeka maendeeo kwake. Nũndũ kwenzwa na katiba kala kevo, MCA ndena right, ndanengetwe mandate ya kwĩ implement budget. MCA nda implement ya budget. Namba kũkĩlwa yũtema lelũ nũndũ ndena kĩnandũ. Lelũ ũtemawa nĩ governor, executive. Executive. Ekyo kwasya, lawyer kũneenea ĩũlũ wa parliament na executive maĩle kwĩthĩa maikitana, maĩle kwĩthĩa me complement one another. Nĩ kana ovisi wa governor, embwa nĩtũnenge budget. Wĩa wakwa nĩ oversight, nĩsye budget nĩthũkũmie. Ĩĩ, yatũmĩka ata? Ĩngĩ nĩ representation, andũ makwa ma Mũlango maisye menda kĩw'ũ. Nakwa nĩneekĩa katika budget, kĩw'ũ nĩkyo kĩkwendekana. Andũ ma Mũlango maisye twenda stima. Katika budget legislation, ngwĩkwĩkĩa nyaũ vaya. Okay. Sawa? Yes. Yamina kwĩkĩwa, nĩ wajibu wakwa kũka tu oversight, tũsisye project nĩsyekwa ũndũ syaĩle kwĩkwa, kana syekwa naĩ. Okay. Na yu ĩmwe yekwa naĩ, twasyoka mbungenĩ twavĩtũkĩthya kana yekwa naĩ, nayo vaa nĩtũtũnga mũtĩngĩ kwa makoti. Ĩvo ve na corruption, ti ithyĩ tũkũsilĩla executive. Court nayo ĩkyũka yoselela va? Vau. Vau. Haya. Na nĩkyo kĩtumi notavsye lastly. BBI ĩno ndĩ ũsolve syĩndũ mbingĩ. Kethĩa resources ila twĩ nasyo no itũmĩke nesa. Na ũkethĩa tũkekĩa makoti maitũ vinya. Ũkethĩa mũndũ ũũ nũang'ĩa mbesa, ekwatwa, evungwa. Mũndũ ũũ nũeka ona, ekwatwa, evungwa. Mbesa ila twĩ nasyo na budget ila twĩ nayo, in fact, nĩ mbaanu. Kũ mbesa twĩ nasyo. Na no syĩke maendeleo. Kwatĩa ku mheshimiwa. Nĩngwĩtha ndisyo wakwa kũnenda ũka vala ve bwana Mũnyao. Twĩneenea mbesa, mbesa, mbesa. Na kĩĩ tũneenea kyonthe kĩlekele kĩndũ kĩtwa referendum. Na referendum nĩyendete mbesa. Na twasisya process ila syĩthĩĩtwe so far, nĩtũmĩĩte mbesa. Na ti mbesa nini, nĩ mbesa mbingĩ. Kwa woni waku, wĩona Kenya twĩna mbesa sya kũlikya maũndũnĩ ta ano? Yu ĩkũlyo yaku na nasya, na no ũseo, kĩla mũndũ asya na wĩa ũla ũkũna, no atĩ nũndũ mheshimiwa mwenzangu ndanasya we lote siasani akũna mwana akwa ni consultant. Particularly, labda eza kũtavya. No consultant. Particularly, nĩ kenda wĩthĩe mwene nthĩ waelewa. Ti wĩa tĩthaa tĩkosete. Nĩ kenda ũthi ũketye siasa. Mwendaa siasanĩ, nũndũ wa nũsĩ kwĩ andũ maendaa ũmantha wĩa. Wĩanĩ. Ũsu ũkathĩa we, you have made siasa nĩsyo, it is a do or die situation. Mwendaa kĩ? To lead people, it's a calling. It's a calling in you that, yes, nĩnene mavĩtyo ũndũ maingĩvie, na yu ta wakili ũndũ wĩna syĩndũ iseũvĩtwe, ndikasya ti nĩvĩ wakili atwĩke ngavana. Sorry, just to mention. Ndaona wendi. Yeah. So, ĩndĩ nguju ũkethĩa ĩndĩ tamanya tendaa ngavana e wakili. Kũu ti mũndũ wa siasa yake kwoswa ou, ũkasya wakomana na Isaiah, wĩasya Isaiah okie siasa nũndũ ena mbesa, nũndũ ena ngalĩ, nũndũ ena kyaũ. Ũtambi kwa accuse. Nzamba kũtw'ĩka anakũnie kula sya yes, nũndũ wa milioni siana. Nĩkwatya we nĩwaspendie mbee wa milioni nĩlika siasa. Kya kelĩ ĩkũlyo yĩ wangũlya nĩnenda ũyĩ frame na yĩla yĩkũlisye wakili akũlwa kana tena ĩvinda ya referendum ya kyaũ, ekai mbesa yu. Nũndũ yu kwĩanana na mĩao yu, nĩ kana 6 months before what? Na vatiele mwaka o ũmwe. No ta mwaka ũmwe. Yes. Aya, nakwa ndikũlya ĩkũlyo yĩmwe. Tũrashĩte twendete va? Erastus, nye naku na Nzamba, in 20 years or 30 years to come, tũiketha studio ĩno, na maybe not etha takwie, God forbid, lakini Kenya ĩketha yovo. Kũti lazima tĩke kĩndũ oyu, nũndũ tĩna interest ya 2022. Kũu kĩno jambo peto. Jambo, weka kando. Tũkakũna syĩndũ ithi, ũla ithe, ũla nasyo mbesa sya mwene nthĩ itũmĩkie singĩ. Ehe, jivo ngwenda ũweta yu. Yu problem ĩla yĩvo, priorities change. Na nakwĩa yu ũthũku ũla wĩvo, na mwene nthĩ ũla ũmbĩthukĩĩsye, na ũla ũnzyaĩĩsye, na particularly nĩngwenda kũaddress andũ makwa ma vaa Ũkambanĩ. Nĩngĩ nĩndiwa vaa Masakũ. Nĩkenda wesa ũthi lainĩnĩ, wethĩsye syĩtwa ya Isaiah ndũkasye. Nĩendete ũndũ vonu nanaisye, mbesa mena Nzamba ikoka 35%. Ĩyo syamboka 35%, yes, yumĩte va? Where is the money going to come from? Silikalĩ, 15% ĩla ĩlĩtha ndinengwa county governments, yo ti mbĩanu. Ndineena ũu na andũ aa manzyaĩĩsye, na andũ aingĩ mekwĩa nĩmesĩ, o nĩ ovo nthĩnĩ, kana kwĩ counties itaĩvĩte andũ for more than mwaka kana myaka ĩlĩ. Nenyu mũkwetye ũvĩtũkĩthya mũetwe 35%, ne 15 mũinayo. Number two, mũkwetye kwasya tax ndikwongelwa ithi. Mwene nthĩ avinyĩĩwa akavika mwiso. Neetha ndineena na wakili, Mheshimiwa James atanamba ũvika ingũlya. Titita mwĩthaa na wĩa mũmũ. Na mwenye kwakwa nĩamũka ũkethĩa andũ tia, ũkakusya wĩmeka ata. Wĩna 1000 na kĩla mũndũ enda mbesa. Ndikĩte ũvika vandũ ndimea ĩ, nũndũ ndiĩ channel, ndiĩka ata. Inyuĩ ĩkalai yu. Nũndũ ekai kwona mũndũ wa siasa. Ta we wĩthaa, mũndũ atina kĩndũ. There is nothing. Kya mwiso kĩu wakũlya kana tĩna mbesa worthy. Yes. Kĩndũ kya mbee na nĩ pinpoint, na ndi compliment kĩla Professor Ngugi. Nĩketha kwĩ andũ mũndũ ũkakw'a na ayĩandĩkwa ngalĩko ĩla nzeo ya mavuku ma history. Nĩsĩ kwĩ andũ makaandĩkwa ngalĩko nthũku, nziwe taku ndweew'a wewa navĩtũkisye yes. Tĩyĩsĩ kana waĩ ngalĩko ĩĩ nei kana nĩ ĩĩ. Nũndũ watatha maisha ĩndĩ, yes. Nĩ woko tũtavya. Lakini kwĩ andũ particularly makaandĩkwa ngalĩko ĩla nzeo ya history ta Professor Ngugi. Nĩwĩsĩ mwana ũsu ananeenie ezo smile nũndũ he is doing the right thing. Na esa kwasya, mbesa ila mũkwetye ũtũmĩa we Uhuru na Raila, to fund the BBI process nĩ illegal. Committee ila mũseũvĩtye mũka constitute committee na commissions yaĩ na the late Yusuf Haji is illegal. Lakini ngũkũlye, wendee kũelesya. Yes. Maĩva ĩvinda ĩ syĩndũ iyambĩa, nĩkĩ kwalile syĩndũ isyale kũngamwa tene? Ũya nĩwaweta asya ve andũ kĩlasya wa nyuvo kasavu. Interest sya kyama, interest sya mwene nthĩ syĩndũ ilĩ. Nao vaa ve aũme mewia. Aũme ala matewia tĩnamonie mũthenya ũsu. Yu teka. Maĩva before. Maybe ko vai mũndũ waĩ ũthi challenge. Ndwamba ũmake ruling. Ĩkwani ĩtambĩte kũthwachwa kotini. Kana mũtavye Kĩkamba. Kwene nthĩ nĩmo menzie. Ndwamba ũkũna ndu ĩtanamba kumĩlya mũtwe wekae kũmĩlĩka. Ũkũna yo mĩlĩke no. Yaumĩlya ũkamaneno nĩ ndu. Ĩndĩ nakũniwe. Ĩne kĩũlĩ ya mũtwe yakwa. Yakũnwa. Ĩ nũndũ mwene nthĩ ekũlya, ve mwene nthĩ wakũna simũ akũlya. Maĩva isu. Na onde nĩ mũsũngĩo nesa nĩmwĩe. Tĩthai tĩ kondũ tũte, ũu wasya, kwĩ syĩndũ nzeo sya BBI, na kwĩ syĩndũ imwe nthũku. Nyie ta nĩ na uwezo wa ũkwata copies ya BBI, nĩnamanthie. Na nesyo mĩkwata ĩmwe online. Na nakũlya ketha online nĩtũmĩa data ya simũ yakwa, nĩna smartphone. Na ũla wĩna kabambe. Na ĩvinda ya process ya 2010, nyie naikuie na ngalĩ. From Westlands. Vaya, from Westlands, somewhere in the corner, Delta House. Pau ground floor, nĩvo nalatilye katiba. Free of charge. I carried more than 10,000 copies naete andũ makwa. Mangela nĩ mũtitũ nĩ kĩla mũndũ. Ĩsomee. Biblia nũnamete. Na nĩmate yĩvo, mane print yĩmwe. Ũnaĩ nayo. Ũnaĩ nayo. So, tusemezane ukweli. Mheshimiwa. Kathili. Mheshimiwa aweta kĩndũ kwa ndaĩa ngwenda nĩkĩwete. Ve thĩna mũnene tĩkĩte syongo nthĩ tũkaema kũũweta. Nyie takwa nĩ wakili. I am not sure kana ndyĩsĩ nesa. Yo BBI ĩwetawa nĩyo yĩva? Aya. Kwethawa na versions mbingĩ, ũkathi kwa internet, ũkamantha, ũkaũsa o ĩmwe. BBI report. Ũkathi ũmyosa ĩngĩ, ũkethĩa yĩ tofauti. Lately, nĩweewie vatw'ĩke kana ona ve imwe syatũmĩtwe kwa county assemblies syaĩ tofauti. Thĩna ũla mũnene, na nĩw'o ngwenda kwĩka an advisory, kũ advise andũ. Principle ĩmwe yĩ katibanĩ ka 2010 yĩtawa public participation. In all decisions ila syĩ kũ affect mwene nthĩ. Yes. Ona aheshimiwa me mbunge, mayĩsa ũvĩtũkĩthya mwĩao matambĩte kũũtwaa vala ve andũ. Thĩna mũnene vala kĩtau kĩĩ kyambĩĩe, in my opinion, ta Kathili, Yes. nĩ kana andũ mayaaũka ũkũlw'a ĩ. Nĩwĩsĩ ona no kwĩtha ve andũ matendaa kũikethanw'a. It is possible ve andũ matendaa kũikethanw'a. Kũkethanw'a ĩ kũseo nĩngwĩtĩkĩla, I support it 100%. Lakini ũseo mũkathi andũnĩ, mũkekala nthĩ namo. Yeah. Ona kĩu kyokethania nĩmo makũlya tũkethanie. Katiba yaasya ĩ, aa nĩmo matũandĩkĩte, they are the bosses. Tell them nĩtũkethanisye, lakini tũkethanisye nũndũ wa one, two, three. Tũnengei maoni menyu. Na yu meetĩkĩla nũseo ĩ mũkethanisye. Mwĩmĩa ĩtina wa kũkethania, nĩtĩenda ũvĩndũa katiba. Ũyamba makũlya, nĩmwona taĩle ũkavĩndũa? Na andũ mayĩkĩwa civic education, public participation, collection of views. Nĩ kenda wĩthĩe kĩndũ kĩla kĩkesa kũetwe, ithyonthe ĩtwĩsĩ. Na kĩndũ kĩĩ kyetawa BBI. We needed an official document kuma kwa government printer. This is my personal opinion. Ũndũ mheshimiwa waweta, na mheshimiwa wangi aweta. Wĩthĩe kĩla mũndũ, onenyu andũ ma kũandĩka ũvoo. Wĩnako, no ũsoma. Yu ĩla mheshimiwa wasya katiba nĩkekasya syambatw'e mpaka 35. Ũngĩ asya katiba kau, BBI nĩkwasya vekwe. Nĩ kĩla meũtũtavya kĩvo, lakini andũ ma Kenya mayasomie. Okay. No manewa makesomea. Ũkeaa mũndũ vingũa page 23, ũkethĩa all over Kenya ĩtwĩsĩ 23 yasyo ũndũ ũmwe. That is what the court was saying, like, Kenyans are not involved, they don't know. Kwĩ na ũnyivu wa ndia. Kenya. Kwĩ na ũnyivu wa ndia Kenya, no tĩsome. Eka nũke vala ve mheshimiwa vaya. Wĩ ũyambĩa nũneene Court of Appeal. Na mũthenyanĩ wa ũnĩ, nĩtũkwĩkwatya kana nĩvakwĩtha vaithakw'a makoti, makwani kotinĩ ũno, ũthĩnĩkĩa makwani ala matũngwa iko. Ta wĩ mũtongoi, weteele kyaũ kana nĩ kyaũ tũtonya kweteela? Ũtonya ũtavya mwene nthĩ kwatĩana na kĩla kĩtonya kwĩka ũnĩ, nũndũ BBI proponents, kana ala mokwata mbau BBI, mũno maendaa kotinĩ, nũndũ komesa ĩtĩkĩla mbale kyoo umana. Ndiambĩte ũsũngĩa ĩũlũ wa ve kĩndũ kĩ wĩwakũlya ĩũlũ wa ka grant. Oh, ve mũsyaĩĩsya ũwetie kĩu. Na nenda ũtavya mũsyaĩĩsya kĩndũ kya mbee. Ka grant nĩnanenganiwe. Na number one, nĩ right. Aha, kwatĩa vaini, mheshimiwa, nĩtũkũka kwaku. Na ĩndĩ, mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe kũmbĩnĩ ya siasa. Twĩ namo atongoi nthĩnĩ wa studio mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na nĩenda kwamba ũsoma SMS syenyu ila siendee na kũlika. Mheshimiwa, nĩtũkĩtha tũka kwenyu ĩsaithĩa no twaendeea na kĩlungu. Nake mũsyaĩĩsya twĩsoma ũtie ĩtina. We mũsyaĩĩsya nĩũkũlĩtye wĩ mwĩanĩe kana nũkwĩw'a wĩ mwĩanĩe kũatĩanĩa na ũtwi ũla umisw'e nĩ koti nene kana koti ya ĩũlũ, High Court, nũkwĩw'a wĩ mwĩanĩe. Na nĩendee na ũsya SMS yenyu vano nĩ kwĩsĩla 23915, 23915. Vau nĩvo ũkwĩthĩwa wĩtũma ũtũmani waku na ndiũsisya, na nĩngũvikĩa na kũsoma. Ketha nĩ ĩkũlyo, no ũsũngĩwa nĩ aheshimiwa ala nĩ namo nthĩnĩ wa studio. Wenda ũneena naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi TV, ĩsu nĩ Facebook, na ĩndĩ twasisya nthĩnĩ wa website itũ nĩ www.mutongoitv.co.ke, na ĩndĩ wĩsisya ngalĩko ya Twitter nĩ @MutongoiTVKE, @MutongoiTVKE. Na twĩkũlya kwa ndaĩa, enda ũfollow. Nĩtwakũatĩĩa, enda ũfollow. Kwa kũtina wa follow, twĩ follow back. Kana watũatĩĩa, nĩtũtwĩkata twĩkũatĩĩa. Kwoou, ĩka ũu na wĩtha weka nesa mũno. SMS nĩyo nĩendee na kũsisya vano, wĩsaithĩa nĩnasoma motũmani menyu asyaĩĩsya maitũ kĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa nĩ saa 4 ndatĩka 43. Na ĩndĩ nĩona mũtambo wa SMS ũtendete maweku ĩndĩ no nĩ, no tũũsyasya we. Kũu mũsyaĩĩsya ndũendee na kũndavya we wona ata, wona ata twaĩ mwene nthĩ, ĩũlũ wa ũtwi wa koti. Nũndũ aheshimiwa maendee na kumya mawoni moo nengĩ, kũu naku ti ũvikĩe na kumya. Na ĩndĩ nĩendee na ũsisya ĩũlũ wa mũtambo wakwa vano ĩ, nũndũ nĩsĩ mĩtambo ĩseũvĩtw'e no mũndũ. Aha, nĩenda kũsyoka kwaku Nzamba. Ve kĩndũ ũkũeleasya. Yeah. Ĩ. Kwasya issue ya car grant. Wasisya, nĩ right ya mũndũ ũla ũkũnĩwe kura anengwe. Ĩĩ nĩ privilege. Kĩĩ nĩ kĩndũ kya mbee mwene nthĩ waĩle kũmanya. Ĩĩ nĩ privilege. MP nũnengawa car grant ya 5 million. MCA methĩĩtwe me fight kuma 2013. Manengwe right yoo ya 2 million. Nũndũ ĩvo na nĩ mbandĩke. MCA ndathũkũmaa wĩa tofauti na MP. Duties syoo nĩ itatũ syonthe. MP ndaĩle kũnengwa 5 million, na MCA no wĩna mwene nthĩ kũya nthĩ saa syonthe, nake nwaĩle kwĩthĩa enengwe car grant ya 2 million. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa kwĩ andũ aingĩ matonya kwĩthĩa asakũa na ndena mbesa sya ũthiũka. Ndena mbesa sya ũthiũka kĩsionĩ kwona andũ make. Ĩla wanengwe car grant ya 2 million, nũkwĩthĩa atethw'a, wĩse kwĩthĩa no ĩthĩa eka ata ethiũka kĩsionĩ. Kũu nĩw'o ngwasya, embwa ve mũndũ ũnakũnie kura nũndũ wa car grant. Ũsu misplaced. Ĩĩ nĩ haki yake. Aĩle kwĩthĩa enayo. Ĩĩ, nũndũ ve katiba na vate katiba. Akũnĩte kula naĩ na atakũnĩte nĩ haki yake. Ngwasya ũnĩ, kya mbee, twĩthĩa na mixed reactions. Nũndũ ningĩ andũ maelea kũkĩla ingĩ mathakye makoani ano katika koti wa nini, appeal. Na kĩla kĩkumĩla, we will take it. Nenda kũtavya nesa. Kala kosyawa nĩko kakonjwa. Kala kosyawa nĩko kakonjwa. Masyawa. Vaati kya lazima. Ai, BBI no ĩvĩta. Nĩtũnekalaa. Na twĩona katiba. Nĩlilikana ĩvinda ĩmwe Uhuru, President Uhuru Kenyatta enena. Na yasya, twĩna the best constitution in the world. Na ĩvinda ya mwisho ĩla notavisye vena mothũku na kena moseo mako. Na mothũku mako no twĩkala namo, na moseo ma katiba kaa no twĩkala namo. Na kĩla kĩna maana, na nĩngũsyokela, nĩ makoti maitũ mekĩwe vinya. Mekĩwe vinya, manengwe mbesa, na methe na independence. Ngavana ndaivaya, ndang'ea, akwatwe. MCA ndaivaya, ndatũmĩa malĩ ya mwene nthĩ naĩ, akwatwe. Ekĩwe mbĩnĩ. Embwa nĩ mũndũ atũmĩa MP, taw'o. Ĩkatw'ĩke ĩ parliament mena vinya, mekwatwa, mekitawa. Ĩkatw'ĩke executive, mekwatawa. Ĩkatw'ĩka nayo judiciary. Vaya nĩvo motw'ĩka nĩ cartel syong'ea mbesa kana kũsovya mbesa vaya na syĩndũ sya magendo, wĩthĩe mekitwa. Koti wĩkĩwe vinya. Nĩtwakwelewa, mheshimiwa. Nũndũ wa masaa nĩmasembete mũno na mwene nthĩ vaya na makũlyo maingĩ. Nenda kwambĩa nũndũ asya wakili Kathiri eko sana. Nĩ Caleb watching from Kitui County. Aha. Nake ũnũetwa George from Embakasi. Ekũlĩtye ĩ, kwa nini Ukambani maendeleo ni hafifu? Stima, maji, chakula ni shida. Viongozi wetu Ukambani wengi hawana maendeleo. Aha, ũsu nĩ woni wake. I'm satisfied with High Court decision. Let's implement 2010 constitution first. BBI will not add more resources outside Kenya. Ndũnaweta ĩsyĩtwa yaku, tafadhali, tũtavye ĩsyĩtwa yaku. Nĩ Ndanikani kuma Ndunduni Matũngũlũ. My quiz is why the government is intimidating those who have different opinions. Something behind the curtains shows. BBI ĩenda kũete ũmasikini Kenya. Ndũnaweta ĩsyĩtwa yaku. Aya, mũtumĩa ũsu nĩwaneena nesa, nĩ Peter kuma Narumuru. Okay. Hello Mũtongoi TV, mambĩtaa ka selfie ka taxi vaa Kitui town. Nyie BBI yĩ na siasa nthĩnĩ, vaa Kitui tũyaona ata kopi ĩmwe. Kwenyu Kitui kũyavika kopi ona ĩmwe, wĩtw'ĩka yĩ na siasa. Nĩtwĩsa twĩneenea kau ka kĩ kĩthĩwe kotinĩ, kyo kĩ na siasa nthĩnĩ. Kwoou twĩtha twĩneenea kĩu. Aya, director, ete simũ tũneene na mũsyaĩĩsya tũmanye nake ala meũkũna simũ me na makũlyo meva. Hello, Mũtongoi TV. Hello. Hello, Mũtongoi TV. Aha, ete ũngĩ. Hello. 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 Nĩ Francis Mutinda. Ĩĩ, kuma va? Kathiani. Karibu sana mitamboni. Kĩla ndonya kũtavya ĩ. Ĩĩ. BBI ĩno kĩla kĩvithanĩtw'e vaa nĩ kĩndũ ona inyu mũtenesa ũkĩmanya. Ona itũ tũinesa ũkĩmanya. Na BBI yĩ wote tamba ũkũna kura ila syũkĩte. Nũndũ wa kwĩthĩwa ketha 15% ya mbesa nĩyaemie. Ĩĩ. Ndikwona mbesa vandũ syĩkwĩsa kwonekana ateo mwene nthĩ kũvinyĩanĩw'a. Kwoou kĩla ndonya ũmũtavya nĩ BBI wote nũndũ wa kwĩthĩwa nĩmakwenda ma andũ ana mavithanĩtye. Ĩĩ. Na ĩla ĩkwĩsa ũvĩta mwĩsa kwona syĩndũ ingĩ ona tũteũmanya. Aya, nĩ mũvea mũno. Ĩĩ. Nũndũ wa woni waku. Kala mitamboni ya Mũtongoi. Na asante kwondũ wa kwosa simu wakwa. Karibu sana. Na asante. Thank you. Aya. Aya. Hello, Mũtongoi TV. Hello. Twĩneena na ũkuma va? Hello, Mũtongoi TV. Ĩĩ, karibu sana. Hello. Ĩĩ, hello, nĩtũkwĩw'a, endeea. We. Aha, tũnenge ũngĩ. Hello, Mũtongoi TV. Hello. Hello. Aya, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wĩkũna simũ kwa ndaĩa, eka kwĩyĩthukĩĩsya nũndũ wĩtha watũnenga challenge vala nona ũtavya Mũkamba, tafadhali, eka kwĩyĩthukĩĩsya, eka kwĩyĩthukĩĩsya nũndũ wayĩthukĩĩsya nũtũnenga challenge vaa mũno. Ve kĩndũ, sorry, Nĩ sawa, nĩ sawa. Endeea. Kĩtanamba kũla. Ve kĩndũ wasya ĩla ka grant nĩ right. Ĩĩ. It's a right. Lakini yoka ũtũmĩka kwĩwa ĩkenda ngũnenge right yaku ĩkona. Akwa nakwa nũkĩte vu nĩmũkũlye, nĩ ye coincidence vaa? Coincidence kũtwĩke kwĩ BBI nela right syoka ũlikana. Secondly, na kĩĩ nĩenda ũkũlya wakili na nasya, vai kĩndũ kĩmwe neew'aa syana kana kena myaka 3, na enda kasakũa sheria syĩkatethya ĩla kĩĩtha kevo ithyĩ tũtevo. Yu kĩmwana kyakwa kya mbee kĩkwetye ũsoma law, kĩenda ũtw'ĩka wakili. Nakyo kĩenda kĩthĩe ground ĩkwĩtĩkĩlana na kĩla wasomie kana kĩkaũtethya. Yu nakwa nĩenda ũkũlya ĩ, kau ũnĩ nĩmwenda ũthi Court of Appeal, nĩenda yu wakili atũtavye ĩ, katiba nĩketĩkĩlĩtye constitutionally kana ũndũ yu Court of Appeal yĩilye, the sitting judges, they're supposed to be seven, I understand. I stand to be corrected. They were eight originally. Believe we got the Chief Justice, Koome, congratulations for her. He's a village mate where I've married from. Nĩmũnamũtw'ĩkĩthya Chief Justice, tweteele apishwe. Kya kelĩ, twosa Judge Ouko. Kũu tatialya thanthatũ. Constitutionally, is that court sitting appropriately? Tikakwate crisis teteele nasyo kũtavw'a nĩ Supreme Court kana any other court. Katĩ wa judgment ya Ngugi nũnaisye nginya by-elections ila ineekĩtwe previously. Nĩmũtonya kwona andũ onthe masembete kotinĩ mayasya IEBC ndyaĩ sitting with enough quorum. Tĩkesa ũseũvya, one time it was called a lacuna in law, that even the current parliament is not constitutionally right to be there. You remember Judge Maraga asya, vunja serikali. Vunja bunge. Tika create crisis nũndũ nao judiciary yaumĩlya kyaũ. Wĩsĩ nũndũ tĩtonya ũkathĩĩo mũno, na ĩndĩ mũkatiĩwa yĩ open ũkethĩa pai body ya ũsakũana, pai body ya ũsakũanĩthya, pai judiciary, pai court of appeal, pai andũ amba ikala tiliu, atĩ itwĩka ĩndĩ na itwĩtaa mess. Kũu, aya, kĩkatiba we eona ata? Okay. Tũkĩte kwaku, lawyer Kathiri. Asante, nĩsũngĩe ĩkũlyo na nĩ ĩkũlyo ĩseo. Na nasya atĩlĩle, one, ĩla ũamusi ũnaumiwe wa kana, nasya nĩwaĩle ũnewa ndaĩa mpaka ũvĩndũe. Kya kelĩ, step ĩla ĩngĩ nĩ kũthi koti ya Court of Appeal. Yu ndũkwĩkw'a koti ya appeal yĩ vovo. No kwĩtha namba ya ala the judges ti mbusu, lakini koti ya appeal yĩ vovo. Wathi Court of Appeal, ve maũndũ ũendaa kotinĩ ũkethĩa judge ũmwe nĩwe wakwĩthukĩĩsya, ũkethĩa nĩ kĩla twĩtaa an application, ũkethĩa wethukĩĩw'e judge ũmwe. Lakini kwa mavinda maingĩ, yĩthaa nĩ bench ya majaji atatũ. So I want to believe, vayaa majaji meana atatũ matonya ĩkala makethukĩĩsya kĩĩ. Ala me ngalĩ ĩmwe kana ĩla ĩngĩ nĩmatonya challenge makawasya tĩikwenda bench ya judge itatũ, tĩenda bench ya judge atano kana mũonza. Isu twĩmĩtiĩa koti yĩamũa na ĩkanengana itumi ila syĩvo. Kĩla kĩngĩ, administration ya koti tĩmĩtiĩa ve Chief Registrar of Judiciary, nĩmo methaa mamanyaa ũndũ makoti maĩle ĩthwa maviana. Na Chief Justice, twĩna an acting Chief Justice, no ũkesa kũ constitute bench ĩla ĩkethukĩĩsya makoani. So as things stand, unless and until otherwise, ĩkoani yĩĩ yathi Court of Appeal yĩkethukĩĩw'a. Okay. Kya kelĩ, ve mũndũ waweta about mawoni me kĩvathũkany'o. Na kĩla ngũkũlya kwa ndaĩa Erastus na waheshimiwa ala me vaa, nĩmwĩthaa na ĩvinda ya ũneena na ene nthĩ. Nĩw'o. Na ala mambĩloele. Tafadhali, Ngai atũmbie ithyonthe twĩ na ilĩko. Mavinda angĩ twonaa kĩlĩko kya mũndũ ũmwe ta kĩnene mbee wa kĩla kĩngĩ. Lakini ũseo kĩla mũndũ akanenga ũla ũngĩ ndaĩa. Ithyonthe tũyĩsa kwĩtĩkĩlana ũndũ ũmwe 100%. Ona ĩla tatwaanaa, ve andũ mendaa iveti nzaũ, angĩ nziũ, imwe nguvĩ, ingĩ ndasa. Na ĩtha natwaie kĩkuvĩ, ndwaĩle ũmbĩa nĩ mũtumanu, kyu ĩkyo nendaa. Nĩasya atĩ nĩ wendi wakwa. Nĩ wendi wakwa. Let all opinions be respected. None should be suppressed. Okay. Na etha twĩna different opinion, eka koti yĩamũa. Na tũsonge mpaka koti ya mwiso. Ĩla koti ya mwiso ĩkaweta, amwe maiketha mayenda, lakini tũkasya ĩ, katiba kasya mũndũ ũla ũtonya kwĩka atĩ nũũ. Na Erastus nĩenda ũminũkĩlye na ũnengane challenge kwa andũ nĩtaa middle class. Middle class. Meko. Ve alimũ aingĩ mambĩthukĩĩsye. Ve matakĩtalĩ maingĩ ki mambĩtwĩloele. Ve andũ aingĩ, ve ma managers maingĩ matwĩloele mathũkũmaa vengi. Namo tondũ mena kamũsaala, na mena insurance, na maisha moo maseo, mo makĩtĩte kwĩloela andũ ma siasa makimane na koti. Lakini kĩndũ kĩĩ tũũseũvya kĩkamakũna. Na yu ve andũ ngwona mai celebrate, mayasya, "Ah, kĩndũ kĩĩ kyaeletha kyaleilwe." Na ĩvinda ĩla maĩ na opportunity ya ũlea nakyo, mayakĩlea. Mayalea nakyo. Challenge ĩla ngwenda ũnengana ti, get out of your comfort zone. Participate in this process. Kĩĩ tũũseũvya nĩ katiba. Na etha wĩ ndakĩtalĩ kĩkaũkwata. Onetha wĩ mwalimũ. Onetha wĩ engineer kĩkaũkwata. Onetha, yes. Get involved in this process. Nĩ kenda ũkasya, when we were called upon, I took a decision. Yes. Haya. Na nĩ ũtambĩte mũno, ve ĩkũlyo ya kũlw'a nayo, Court of Appeal madilisha kĩndũ kĩ, the consequences. Nũĩsĩ consequences nĩ kana katiba kala kevo nĩkanengete timelines sya ila taĩle kũna, mbunge ila sivo syaĩle ũvunzwa na tũkambĩĩa ũnyuvani. Yu Court of Appeal ĩkatinda ngokethyo na tweka referendum. Nĩ kũkolikana na ũnyuvani. General election. Yu kĩla kĩtonya kwĩkĩka nĩ ũkethĩa ĩ referendum nĩ ve ĩkũlyo ya ũkũlya ĩ, tũsongye ũnyuvani kana tũikasongye. Because now that will become another question ya referendum ya ũsongangya ũnyuvani. Ethĩwa kĩndũ kĩĩ nĩkĩkwĩka ata. Lakini kĩla nĩsĩ ve kĩndũ kĩtawa in public interest. Ona judges, tondũ nĩ ma members ma nthĩ ĩno. Ona mo mayĩsa kwĩtĩkĩla matw'ĩke kĩndũ kĩĩ kyakw'ĩĩe mokonĩ moo. Aa, vai mũndũ ũkanĩkĩla kĩndũ kĩĩ kĩkw'ĩĩe mokonĩ moo. Kwoou ũthuthi ũla Akenya meũkũlya judiciary nĩ kana ethĩwa kĩndũ kĩĩ nĩkĩũthakw'a Court of Appeal, eka koti yĩke ũndũ ĩtonyekana maminane nakyo. Nĩ kenda wĩthĩe maikeseonekana koti. te kũtetheesya Mheshimiwa Ruto. Kana koti te kũtetheesya Mheshimiwa Raila Odinga. Raila. Eka maminanwa, matianĩw'e vaya kĩwanzanĩ. Wĩthĩe koti ndĩnekanĩw'a ngalĩ ũmwe. Tondũ ũndũ Mheshimiwa maweta, koti yaĩle yĩ independent arbiter. Na koti ndĩw'aa woo. Ndĩw'aa woo na ndĩthekaa. Koti ĩwetaa kĩla kĩvo na yathũkanga vo. Ĩtiĩa atumĩa ma siasa yu makĩmanyie kũya. Aya. Okay, koti ndĩthekaa. Atumĩa ma siasa nũkĩte kwaku, Nzamba. Twĩnĩa siasa. Ve mũsyaĩĩsya wa kũlya kana kĩndũ kĩta kĩnalikilwe siasa vo. Wasisya kĩĩ kĩnethiwe wa kana. Kwa woni waku, wona vana siasa nthĩnĩ? Nũndũ ndikwatany'a ona vu nekũlya, nũlilikana ĩvinda yĩmwe President Uhuru Kenyatta nĩweethĩwa asya kana we shall revisit. Nĩyo yu mekũlya, nĩyo koti kũyĩvanĩsya. Kũikweta revisit. Nayo ii yaĩmbe revisit the, tũmwĩtaa the what? Ũla wa revisit, ai nĩwe kũrevisitiwa. Nzamba. Erastus, kyambe, ndiasya vaa vena siasa. Makoti maitũ nĩ makoti tũmanengete ndaĩa. Na embwe ve kĩndũ kĩplayaa politics, na ingĩ sitaplayaa politics, kĩmwe ti koti. Katika kuelewa kwakwa, ndikwona koti tĩnathaũka siasa vaa. Mena evidence. Na wamĩsisya, evidence ĩla menayo, ona ũkethĩa ndwaĩka mĩao ta lawyer vaa, nũkwona ũmea mena evidence. Nũndũ watavw'a nesa popular initiative yaĩle kũinitiatiwa nĩ mwene nthĩ. Na wĩsisya ĩna initiatiwa nĩ mũsumbĩ. Vaa ndũkwenda law, ndũkwenda mĩao. Kwoou nje, ũkũ vaa vai siasa. Ndikwona vaa vena siasa ata vatiti. Aya, nenda kũka vaa ve mwanasiasa ũngĩ vaa nake. Aya. Yu nakwa, ve nyamũ mwana ĩkĩie ũneena mũno, waneena ũkew'a ũsembete mũno ta kĩnatwa. Mũsembete mũno. Nĩkĩie kwĩw'a ũkĩ vaa kwitũ, onekala ũkĩw'a ai, ko tasembete mũno ta kĩnatwa. Ndĩsĩ isu isembaa mũno. Kana bodaboda. Na nyie nĩenda ũkũtavya kĩndũ kĩmwe. Politics nĩ style ya maisha. Ndiĩsĩ nĩ kyaũ vandũ mokaa makatũvaka kĩko kethĩa ĩtatathũka. Politics is a way of life, and politics is everywhere. Yu, kwĩ o siasa syĩthaa ku judiciary-inĩ. Yu ona ũkenda kũseũvw'a kĩwanza kya ndeke, tĩla ĩngĩ tĩnendaa Malili Yako City. Na ve ministry mwĩw'aa ũyĩka management, nĩwĩw'aa twende tũkalobby nthĩnĩ wa bunge. Nĩ kenda budget ĩsu ĩvĩtũke nthĩnĩ wa national government, tũnewe kĩanda kya mbesa kya kũseũvya city ĩsu. Lobbying is politics. Ĩla wathi ũsikata na okie o mũtata na maimantha andũ angĩ wĩthĩe mwathi andũ aingĩ, tũ lobby nĩ kenda tũ represent vaa, that is politics. The only thing pala ndekwĩsa ĩtĩkĩla kana vainelika siasa nĩ independence ya decision ya court. Lakini siasa inaivo. Aya, nĩwanzũngĩa. Siasa inaivo. Lawyer Kathili, ndienda wa kwaku na ĩsu ya siasa. Nenda ũka na ĩkũlyo ĩngĩ tofauti mũno. Nĩwĩsĩ kĩĩ nĩ kĩndũ kyavĩtũkĩthiw'e nĩ mbunge sya ilĩ. Mbunge nene nĩnavĩtũkĩthisye, Senate nĩnavĩtũkĩthisye, na yu kĩ kwa President Uhuru Kenyatta. Na twasya yu President Uhuru Kenyatta nĩwavikĩa na kũandĩkĩa IEBC ame request for referendum. Nĩ kyaũ kĩla kĩkekĩka kana what will happen? For ũndũ yu syĩndũ sivya, nĩnasomie judgment ĩsu. Ndineona Uhuru tũnaũngamiw'e kwĩkĩa saii kĩla kĩnavĩtũkĩthiw'e. Tũndũ mwĩao wavĩtũkĩthw'a, when a bill is passed, ũtwawa kũla kwĩ mũsumbĩ kana kũla kwĩ governor, in respect to counties. Counties. Akeka kĩla kĩtawa assent. Yes. Ndineona vandũ vaĩtye ndakekĩe saii kĩla mbunge manekie. Kũu no akũne saii oyu. No akũne, in my opinion. Vai kĩndũ noni na kyasonga mbee. Ndakekĩa saii. Lakini court nĩneie IEBC ndũkasongea kĩndũ kĩ. Ai. Tũndũ ĩtina wa kwĩkĩa saii mũsumbĩ, yu vala ũtonya ũkĩkya nĩ kũla ve kwĩ IEBC conduct referendum. Kwoou ona ekĩa saii ekĩta ũkilĩlwa vu mesanĩ. Nũndũ IEBC yanengeleelw'a nĩ nziĩĩe, yatata, it will be said in contempt of court. Kwatĩĩe ovu, ndanamba uma kwaku. IEBC nayo, kwĩanana na koti, majaji asu atano maneasya ti fully constituted. Nũndũ twasya IEBC ĩĩ na makomishona ala meaĩlĩte, like, kũtwaĩsya ũnyuvani, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Lakini twasisya ĩ, nĩtwonete IEBC ĩno yĩka maũnyuvani manini kana by-elections. Tũnonie o vaa Masakũ kya seneta kyekwa, na kũngĩ na kũngĩ, ma MP, ma MCA. Kwani IEBC ĩsu ĩte fully constituted, yĩka maũnyuvani manini kĩ, na ũtw'ĩka yĩka kĩndũ ta referendum kana ũnyuvani mũnene? Nĩ mũvea Erastus. Wasisya Maũndũ ma IEBC me katibanĩ, na ve mwĩao ũla wĩthaa wovete maũndũ ma IEBC. Nĩ ve vandũ vawetekete kana quorum ya IEBC nĩ three commissioners. Pangĩ vakatw'ĩka quorum nĩ five commissioners. Kĩndũ kĩmwe kĩla kĩĩtha kĩyũkitĩwa Court of Appeal nĩ issue ya quorum ya IEBC. Na o ũndũ twaelesya, IEBC ĩĩ yĩvo, ve ambunge mananyuviwe maũngamiwe nĩ IEBC ĩĩ yĩvo. Ve senators mananyuviwe maũngamiwe nĩ IEBC ĩĩ yĩvo. Ĩĩ. Kwoou vakesa ũtw'ĩka IEBC ĩĩ ndĩna quorum, it will now have a ripple effect ya ũtw'ĩka nao yu ala maũnyuvani manyuviwe maende kando, nĩkwatũmĩkie mbesa, andũ nĩmatũmie mbesa syoo, na ve mũndũ wĩ mbunge kwanza nũnaũngamie avĩtũkĩthya mũswada. Kwoou etha nĩwaũngamie avĩtũkĩthya mũswada, you know, nĩ kĩndũ very complicated. Kwoou atw'ĩka mũndũ ũũ ndaĩle etha e mũnyuve. Kwoou etha wakũnie kula, ndaĩle etha aakũna. Etha wavĩtũkisye kĩndũ, kĩndũ kyu kĩyaĩle etha kyavitie, kĩna ripple effect. And as things stand, vai mũndũ ũtwaĩte kwani kotinĩ akasya maũnyuvani ala mananyuvaniwe nĩ IEBC o ũndũ ĩvyana maĩle kwĩthwa me nullified. Kwoou kĩla ndonya kwasya nĩ kana yĩĩ nĩ ĩkũlyo tweteela. Yu yĩkaema ũtwawa kwa Court of Appeal kana Supreme Court, yu wĩthĩa ũũ nĩw'o watw'ĩka mwĩao. Lakini nĩw'o na ndyambĩĩsya Erastus naisye, nĩngwenda syĩndũ ii syonthe isukumwe mpaka koti ya ĩũlũ, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwĩsĩ with finality. Quorum ya IEBC yawetiwe nĩ Supreme Court na andũ either atatũ kana na atano. Nĩ mũvea. Eka twose makũlyo ma ene nthĩ, kana mawoni ma ene nthĩ nĩ kenda twose simũ, nũndũ simũ nĩsiendee na ũkũnwa mũno. Aya, ũno easya atĩ koti ĩneekie nesa mũno nĩ Sami. Aya, I'm Ngetu from Kitui na hatutaki BBI. Ũngĩ nũno vano ĩna ĩkũlyo. Ngũlĩlye anene asu kana meew'a Mũkenya ũkitĩte na ũngĩ ate mũchochee nĩ anasiasa anene. Ethĩwa evo, basi BBI nĩ wendi wa Raila na Uhuru. Matũnge 17, ĩthukĩĩsye ũndũ wandĩkĩte, matũnge 17 billion vate tei. Over 90% ma Akenya nĩ athatu mũno. Vai kĩndũ kĩtawa privilege. Akili sya Akenya ti nthũku. Kĩĩ kyaĩ ongo direct. Nĩkĩ mataanewa 2018 nĩ ma MCA yu? Aha. Nĩ Titus Nzũkĩ wa Tiaa Kamũthale, Mwingĩ North. Aya, elo nĩ Karo wa Macha kuma Kĩsekinĩ. Ngethesya atongoi asu na andũ onthe ma Masakũ Kĩsekinĩ. Okay. Kethya atongoi asu mũno, ũvoo wa BBI matavye wekiwe koti ĩthambye ndeto. Ngũlĩlye wakili, ta tweew'a nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, ta mũteti, ithyĩ andũ ma ũima wa mwĩĩ, CHVs, ko twavangĩlwe va ĩvinda yonthe. Nĩkwatĩ kĩĩ nũnasũngĩwe nĩ minista wa ũiiti tũneena nake vano wa katatũ ndonathelile. Hello, I'm Wilfred Kimanzi kutoka Kitui. BBI huku kwetu haikufika Kitui kwa mheshimiwa, BBI yavika. Why serikali haijaandika qualified ECD teachers in Kitui? We, okay. Tũneewie kũya mbungeni, maĩtye yes, manasya yes kyaũ, ketha mayasoma. Aya, ũsu nĩ mũsyaĩĩsya. Na endeea na ũtũma maũtũmani menyu nũndũ nĩngwĩtha ndimasoma, nĩenda ombosa simũ yu ilĩ itatũ nĩ kenda wĩsaĩthĩa nĩ waumya woni waku kwĩsĩla simũnĩ. Twose simũ. Hello, Mũtongoi TV. Hello. Hello, twĩneena na ũkuma va? Hii habari? Mzuri sana. Kwanza salimikeni nyote. Nasalimika. Mimi kutoka Meru. Kutoka Tharaka Nithi. Karibu sana kwenye Mũtongoi TV. Okay, nimefurahia. Mjadala wenu umenifurahisha, lakini kuna kitu kimoja mimi naona shida. Wakati wote hii mambo ya BBI ilianza, kulikuwa na washauri wa kisheria. Kwa nini hawakushauri viongozi wetu? Hello? Tunakusikia, endelea. Nauliza ni kwa nini hao washauri wa kisheria hawakuwashauri viongozi wetu ili huo mchakato uanze na ile njia ya utaratibu kabisa. Basi tena, hapa kuna siasa inapigwa. Mimi kwangu naona ni siasa. Na kama koti zetu zitaingiza kisiasa, huenda matokeo yasiwe mazuri. Haya, kwaherini, nimeshukuru. Karibu sana. Naitwa Justus Bai. Aya. Twose ũngĩ. Alo, Mũtongoi TV. Alo. Yes. Twĩneena na ũkuma va? Yes. Ĩĩ, karibu sana. Asandi, nĩtawa Mũnywoki. Ĩĩ, Mũnywoki. Nĩkũna kuma Kitui. Ĩĩ. Ĩkũlyo yakwa nĩ atĩĩ, nĩkũlya wakili. Ithyĩ no twĩthĩaa na atongoi ala matonya ũtũũngamĩa makaũngama na wasya ũmwe wa ene nthĩ, vate kũatĩĩa andũ ala angĩ twĩĩta anene kũũ ĩũlũ. Ũkethĩa no mongame na wasya ũmwe ta Mũkamba makasya tĩenda kĩĩ. Nũndũ ila ilio mbunge inaongeleelwa, vai vandũ Kitui inaongeleelwa. Ĩĩ. Na nĩtũnoonie Akamba onthe twĩasya BBI tũũnga kw'oko. Ĩ, at least tũkethĩa na mũndũ ũkũũngama na Akamba akasya, "Kĩtekĩtwe kĩĩ naitũ tũyĩka kĩĩ ta Akamba." Aya, nĩtwakwatie ĩkũlyo yaku, wakili nũkũũsũngĩa. Aya, twose ũngĩ. Hello, Mũtongoi TV. Hello. Hello, twĩneena na ũkuma va? Nĩtawa Ngũnĩ. Aya, wĩtawa ata? Kwĩtawa Tawa. Kuma kũndũ kwĩtawa Tawa. Ongelanga vinya, neenanga na vinya nĩ kenda tũkwĩw'e nesa. Ĩĩ, nĩkũlya ĩ. Ĩĩ. Yu nũndũ silikalĩ ĩnatũmĩĩte mbesa sya mwene nthĩ kũete BBI, na nĩsĩ nĩendie ikathi kotinĩ, na vano meũthi koti of appeal. Vakatw'ĩka kĩndũ kĩĩ kĩikũendeea na mbee. Ũla waĩle ũkua mũio ũsu nũũ? Nĩ Attorney General ũla ũtaa vice president ĩĩ? Kana nũũ waĩle ũkuĩthya mũio ũsu? Kĩla kĩngĩ kya mwĩso, ve mĩswada ĩla yaĩle ũtwawa mbungenĩ nĩ kenda ĩthi na mbee. Ona ĩsu onayo yeteele o referendum, nũndũ ve syĩndũ ila syaĩle ũvĩtũkĩthya, syũkaa syaĩle ũvĩtũkĩthw'a mbungenĩ. Ĩĩ. Nĩ mũvea. Karibu sana. Aya, twose ũngĩ. Hello, Mũtongoi TV. Hello, Mũtongoi TV. Ĩĩ, karibu sana, twĩneena na ũkuma va? Nĩtawa Deacon Pius Ndakathi River. Ĩĩ, karibu. Asante. Yu. Ĩĩ. Nenda amba ũkũlya kĩndũ kĩmwe. Ehe, kũlya. Na ongelanga wasya vaini. Ĩĩ, yo BBI. Ĩĩ. Kwa ngelekany'o kavĩta ĩ. Ĩvinda ya election yavika, nũndũ tweeiwe ngethi yakethanaw'a ete mũuo. BBI yĩvo, mũndũ ũla wasindwa akalea ndinasindwa. BBI no ĩtonya mũsiĩa wĩthĩe ndanatwaa kesi kotinĩ, kana ala andũ mavuasi maitũ mekasya mavia makaekaĩkya mavia nũndũ wa BBI. Ĩĩ. Kwoou nyie kũlingana nakwa nĩona BBI, I mean, ngethi yakĩtie ũete wasyo nũndũ maisha ĩmomie mũno. Ĩndĩ nĩkũlya wakili vau, ũu ũũngamĩte maũngame ũu, na koti syonthe iyĩka lũu nĩ kana matethye Akenya. Nĩ mũvea mũno. Asante. Aya, twose ũngĩ. Aya, okay. Aha. Hello, Mũtongoi TV. Ĩĩ, mũtindĩte ata? Ĩĩ, nesa twĩw'a watinda ata? Tindĩte nesa. Ĩĩ, twĩneena na ũkũna kuma simũ kuma va? Wĩneena Mwanzĩa kuma Wote kũu Makueni. Ĩĩ, karibu sana Mwanzĩa. Ĩĩ, nyie nĩnĩanĩiwe. Ĩĩ. Lakini nĩtenda wĩthĩe atongoi maitũ ĩla maneena syĩndũ ta isu sya tũtethya. Nũndũ twonete maloya maingĩ mekie maneena kĩndũ kĩla kĩtonya ũtethya mwene nthĩ. Mayambĩa ũtisi wa maisha. Ĩĩ. Kũu ene nthĩ nĩtwaĩle kwata akili yitũ na nĩtwaĩle ũsũvĩa atongoi ala twĩthaa tũmekwetye. Ĩĩ, ta Akamba. Nĩ mũvea mũno ĩkala mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV. Aya, okay. Nĩmweew'a mwene nthĩ, wasya wa mwene nthĩ. Na ĩndĩ ndambĩte kũka kwaku wokili Kathili, nĩenda mũndũ James Nzamba na Mũnyao, wĩsaĩthya nĩ mwavikie na kũreact kĩla mwene nthĩ waneena. Twambie naku Mũnyao. Well, nĩenda kũreact positively nũndũ nakwĩa ndiũ support mũndũ kana mĩneeno ya mũndũ, lakini kuma ĩla Kĩvakĩ walikile kĩvĩlanĩ ta president, kĩsomo kya mana kyooka, nĩtaolangile andũ ala mate ũtumanu, as in, we have, tuko na upungufu ya wajinga Kenya. Ĩve ndeto ya mbea ĩsĩ twĩna ũnyivu wa ndia Kenya. Twĩna ũnyivu wa ndia. Andũ ala oĩ nĩmo aingĩ. Nũndũ kĩndũ kĩandĩke nũkyene, kĩndũ kĩtevo kĩivo. Kĩndũ kya mbee, na kĩu neew'a kĩla mũndũ akũlya, ve mũndũ neew'a kwatũmĩkie mbesa, na mbesa ithi sikatũngwa nũũ. Nthĩnĩ wa judgment ya Ngũgĩ, nũnaisye nesa asya, na the buck stops with the initiators. Amea na mũitũnga mbesa ila mwatũmĩie kũ-initiate kĩndũ kĩĩ na ne process vala mũvikĩte. Kwoou, ĩsu nĩ kĩndũ openly na kĩla wakili waisye tũnenge ũtw'ĩo wa koti ndaĩa. Kya kelĩ, nĩwakũlya kyo BBI no ĩkesa ũkothelela o vandũ vala yathelela. Ĩkathela, yani, no kĩndũ kyambĩwe kya mbesa syalĩka itathi, na ivo tena maite tĩkata. Ve kĩndũ kĩmwe kĩthũku mũno na Americans maikw'a, na tĩambĩĩsya vandũ tai na vandũ vangĩ nakuya, Americans maikw'a maasya atia legacy. Ũyĩkala ĩko kĩndũ wĩthĩe nĩwasya ĩnatie nekondo, nao ve mũndũ ũkakw'a nai. Ewe nĩwe watumie mbesa 17 billion sya Kenya syanangĩka, ũinitiatĩte kĩndũ kĩteĩsa ũthela. Kũu ole wako, what name are you leaving? Na kya mwiso, kĩĩ wakũlya kana nao ĩ BBI ĩno yatw'ĩka yĩtha yĩvo, nĩkaola mũuo, nĩkongela mũuo kwa election-inĩ kana wasindwa Nũndũ wasya ngethi ye pathei. Yaĩ pathei, wasindwa ndũkokite, ndũkekye mavia, ndũkekye. Kenyans ndiĩkwatya na kĩla kĩtumaa tũkita na kĩndũ kyambĩĩw'e nĩ Mheshimiwa James aisye kana wanyuva ũsavya interest ilĩ sya mwene nthĩ ũla ũkũnyuvie na interest sya party sya kyama. Yu syama syenyu ketha nĩsyũkĩla syasindwa mũiĩkya mavia ĩ, na ũketha ngethi syamina ũketha nĩ mavia iw'o mathelile ĩ, nĩngĩ ngethi ndĩkale. Lakini ũkatw'ĩka bado kũkethwa mavia. Nye ndikwona taiti. Na kĩla ndiye, na kĩla ngũkw'a nakyo for now, ona wesa ũngũlya parting shot yakwa ti, twĩna syĩndũ ingĩ more urgent. Nĩngwĩsa kũkũlya isu. Ĩĩ, twĩna syĩndũ ingĩ more urgent. Yu eka ithi sya BBI tamba ũkũna syo. Kũu nye woni wakwa nĩ kana tetele ũu wakili James waweta. Twone ũndũ koti ĩkwĩka, na tiivetanga siasa vo, o kwĩsĩ kwĩ o siasa. Nzamba. Nye woni wakwa number one, BBI ĩno ndi solve issue ya wĩna tax at all. Number one. Wasisya position ila ikwĩthĩwa itenganĩtwe, main positions nĩ itano: president, deputy wake, prime minister, na madeputy make manata. Elĩ. Pakĩtha na mũrengo ũngĩ na wĩvangĩtwe ũu. Ũmũnthĩ ngetha nĩ sure kura ino syĩ sya haki, na nĩwonza kĩvĩla, then kũi katika street ni lazima. Na this nĩ indicator ya winner. Ĩvo vai mũndũ ũfaitĩa kĩvĩla atw'ĩka opposition leader. Ona ethĩwa nĩ recognized katika BBI, vai mũndũ kũikũka masuo na mentality ya ũũ nĩ ũtw'ĩka opposition leader. Nũla nĩ deputy waku. Naw'o na ũla ũnũngamĩte ta prime minister na deputy wake. Ndũkwelewa? So issue ya winner takes it ndĩnasolvwa nĩ BBI ĩno. Okay, no asongea. Number two, BBI ĩno yavalũka kana ema kũendeea, Kenya no ĩmwe, na Kenya no tũendeea. Kĩla kĩ maana na kĩla kĩvo, ema ve mũndũ ũnatũmĩie mbesa sya mwene nthĩ naĩ, ana initiate kĩndũ kĩ ataconsultĩtwe. Na Erastus, ndi sure. Wakili ova, president, advisors make ũndũ maingĩvĩte Kenye. Prime minister ena advisors make ũndũ maingĩvĩte nzĩndũ Kenye. Ndi sure nĩ va vala vatw'ĩka kĩndũ kĩ manekie by mistake. Pau ndi sure. Onaku no kwa kĩkũthĩny'a akili. Nĩ chance nye for sometimes. Nũndũ vena Attorney General. Na vena all advisors ma president. President ũmũnthĩ advisiwa nĩ andũ aingĩ mũno. Oĩ, ma professors ma law. So, ayũka, kĩndũ popular initiative. Amyose, ambĩĩsye we ta mũndũ. Ndinesa ũkyela. Ndinesa ũkyela. Kũvika vu. Aya, katũke vala ve wakili, nũndũ akũlwa makũlyo maingĩ mũno, na makũlyo maingĩ metwaĩtwe kwake nĩ mwene nthĩ. Na ve ĩkũlyo ĩngĩ yo vano, nĩ kenda ũkwatany'a yonthe ya mwene nthĩ wĩ vano. Nĩenda wakili atũtavye BBI yeete inclusivity ata kwa kũete kĩvĩla kya Prime Minister, kana BBI ĩmina kaũ ata ethwa number two was presidential candidate, atw'ĩka opposition leader. Prime Minister ethwa akethwa wa kuma kyama kĩla kĩna ambunge aingĩ. So it translates still no clear inclusivity of losers. Mũteule Mũsembi kuma Amza. Asante. Nĩ mũvea kwa ala matwĩthukĩĩsye na makũlyo ala meũkũlya nĩmekwonekana nĩmwĩthukĩĩsye na imwatĩĩe kĩndũ kĩĩ. Nĩenda ambĩlĩlya vandũ Erastus. Ve maũndũ aheshimiwa maweta, maũndũ ma mbesa ila inatũmĩkie. Ve kĩndũ koti ĩnawetie, na no ũseo wĩthĩe nĩ ngui ya Frank. Ĩĩ, nĩtwathesya nesa. Ve andũ manakũlĩtye Uhuru, Mheshimiwa His Excellency Uhuru Kenyatta, matũnge mbesa isu. Na ve angĩ manakũlĩtye mboya ya kwasya kana Attorney General mawete andũ ala manatũmĩie mbesa nĩ kenda itũmĩke. That prayer was declined. Koti nĩnaleanile nou. Kwoou as things stand, vai order ya koti kana mbesa isu itũngwe. So you, unless you, na yu danger ĩla yĩvo, yu wona proponents mathi Court of Appeal, na mangĩ no ma cross appeal, makasya ona ovu tũinesilĩlwa nesa, matũnge. So we wait. But as for now, vai mboya, vai grant ya prayer kana matũnge mbesa, kana ala mai involved matonye kũitũnga. Point number 2, nĩenda asya atĩlĩlĩ, nthĩnĩ wa Kenya, Erastus na waheshimiwa, twĩna vacuum, twĩna katiba, a very nice constitution. Ya 2010. So, ya 2010. So whichever way BBI ĩkũthi, before this katiba is overhauled, twĩna katiba kala kanenganĩte timelines, kanenganĩte maovisi, ũla waĩle kwĩthwa ũngamĩte kyaũ, aĩle ũngama mbaka ĩndĩ. Kwoou andũ ma Kenya, mũikethwa na wia. BBI yooka, tũkaatĩĩa BBI. Katiba yaema ũka, tĩendeea na mwĩao ũla wĩvo. Kya kelĩ, tĩvundĩsye, let us teach each other to listen to each other. Nĩ kenda ve mũndũ wakũlya kana yo BBI ĩkaete mũuo. Ndĩkaete mũuo etha tũyĩthukĩanĩsya nthĩnĩ ya process ya ũkaseũvya. Tondũ noona ũndũ vethĩĩtwe na heat, muutĩa wingĩvĩte, aa nĩ maikwenda, aa mekwenda, na yu saanĩw'a ĩko ve mũndũ, ko ve kĩndũ kĩngĩ mũndũ ũkwenda. Na ithyonthe kĩla mũndũ wasya, nĩenda Kenya nzeo ya ũnĩ. Mheshimiwa, Kenya nzeo ya ũnĩ. Aa angĩ Kenya nzeo. Na ithyonthe etha tĩenda Kenya nzeo ya ũnĩ, tĩendetheethya ata? Let us learn to listen to each other. Okay. Let us build consensus. And let us not, yani katiba kaa kaikaseũvw'e tũsiĩĩsye mũndũ. Asu yĩ makosa ala tũkeka, na nĩenda andũ mambĩthukĩĩsye. Wona tasiĩĩsya Mheshimiwa James, tũiseũvya BBI, twĩvalũka vyũ. Twĩvalũka vyũ. Twĩvalũka vyũ. Na mangala. Na mangala. Tisi syana ila nĩwetĩsye na myaka 3, their stability and their tomorrow. Kana kwĩ kenda basic education, kana kwĩ kenda infrastructure, kana kwĩ kenda masipitalĩ, kana kwĩ nĩkĩkwenda haki ya wherever he goes, akasyaĩwa ta mũndũ wa Kenya. Lakini ndakonekana ta kana ka wakili. Wĩthĩwa na kana kaumĩte kĩsaki va, keekĩa vitii na koka mesanĩ ya atongoi, nĩkatonya ũkwata myanya ĩla andũ ala, kyu kyo andũ ma Kenya mekwenda. Aya. Twĩ o vau, eka ngũkũlye kakũlyo kanini ngũlilwe nĩ mũndũ ũngĩ, ti o vandũ. Waethukĩĩsya majaji asu ũndũ mananeenaa, mũno mũno manamwĩtaa President Uhuru Kenyatta Mister na ti President. Na mũndũ ũsu andũmie kũla wĩta wĩ lawyer, ũtũtavye vatonya kwĩtha vane kĩtumi kĩva kya President Uhuru Kenyatta kwĩtwa nĩ majaji asu Mister. Nĩ mũvea. Ĩla andũ mathi kotinĩ kũsikatana, ve ila kwa Kĩsũngũ tĩsyĩtaa parties to a case. Yaani, ala masikatanĩte nao. Na yu ethwa natwaa ĩkoani kotinĩ, na nasya mũsikatĩwa wa mbee nĩ Erastus, mũsikatĩwa wa kelĩ nĩ Mheshimiwa James. Koti ĩyĩandĩka ruling, ĩkotĩaa ĩsyĩtwa yĩla nyie nĩĩsikatĩte nĩandĩkĩte vau. Koti ndĩneseũvya masyĩtwa mayo. Koti ĩnatũmĩaa, ve mũndũ weekĩte prayer, akasya, "We are praying for a declaration that Mister Uhuru Muigai Kenyatta does this." So, koti wethĩa yu ya replicate o kĩla mũndũ ũla eĩtĩte kĩndũ kotinĩ ũtonya kũandĩka. Tondũ koti ndĩtonya ũmwĩte ĩsyĩtwa ateĩtĩtwe. Nũla ĩ mũsikatĩte. Aya, nĩwaelesya nesa, nũndũ kau nĩkathĩnĩsya andũ aingĩ mũno mateelewa mĩao. Na ĩla mamanyie kana nĩ na mũndũ wĩsĩ mĩao, mambĩa enda ũkũlya kĩu. Nũkĩte tũminũkĩlye, nũndũ nona masaa maitũ matwonie mũongo. Twĩ na maũndũ maingĩ ma ũneenea, ĩndĩ tũimina ũmũnthĩ. Ĩĩ, ndanamĩweta. Ĩĩ, nũkũlĩtye ĩkũlyo ĩsu ya winner takes it all kwa ndatĩka ĩno. Yes. Position yakwa nĩ, na ndi vaa nũndũ wa ũneenea mũndũ, lakini nĩneena ta wakili na mũndũ wĩ ona myaka yĩana ũna nthĩnĩ wa nthĩ ĩno. Naisye katiba kaĩle kwambĩĩw'a andũnĩ. Na yu eka andũ mambĩĩw'e. Erastus, andũ makambĩĩw'a all over the country, makekwa civic education, makanewa mwanya wa kwĩka public participation. Na ĩkũlyo yĩiposiwa. Na mayasya tienda winner akatekea it all. Then that becomes the will of the people. Okay. Nĩkwatya kau nĩkasũngĩka. Eka nĩsome maũtũmani elĩ atatũ, nũndũ maũtũmani vaa mokĩte kũka nĩ kenda ũsethĩa nĩmaumya ũneeni wenyu wa mũthya tũminũkĩlĩlĩtye. BBI Kitui tũyĩtĩkĩla. Ndũnaweta ĩsyĩtwa yaku. Aya. Kitui nĩmaleanile. Ũsĩ mwene nthĩ ndi. Nĩva, nĩva, nĩ kũsoma vano tinya, ndiumĩtye akilinĩ. Andũ ene mathangũ makwa nĩye, amũkĩsasya, nĩ kũsoma makwa. Aya, ithyĩ ta twĩ Akamba, tũyĩtetheka. Aki nũndũ maisha methĩĩtwe me momũ mũno, na mũyĩya mũtongoi witũ Ũkamba Kalonzo Musyoka aatĩĩe woni witũ kana BBI ndĩkatũtethya. Aha, BBI nĩ mũio mũito kwa Akenya mwoka kuma Masakũ taoni. Aya, ngĩno vano ayasya ĩ, Mũtongoi TV ũneenany'a wĩ sawa nĩ Paul Katheke kuma Kitui East, but oyu nĩ Kalundu. BBI nĩmĩw'a TV-inĩ, ndyaavika Kitui. Aya. Hello. Hello. Nĩtawa Ken Nzau. Nĩ vaa bypass Ruiru. Ngethesye ndongoi isu sitũ mwakethwa. Ngũlĩlye wokili kana mbesa ila inatũmĩkie kwa BBI nĩsiũtũngwa ene nthĩ. Kĩu nĩwasũngĩa. Vevanĩ. Aya. Manatũnĩtwe nũ, oh, nĩkwatĩ wasya manatũmĩtwe nũ mavoti, yes. Aha. Mheshimiwa, eh? Aya, ne kanso, kanose simũ nĩ kenda nĩminũkĩlĩe maũtũmani. Ve simũ syandĩka. Alo, Mũtongoi TV. Alo? Ĩĩ, twĩnena nao. Alo? Ĩĩ, alo, karibu sana Mũtongoi TV. Alo, twasonge. Hello? Hello? Ĩĩ, twĩnena nao kuma va? Ĩĩ, wĩneena na mũndũ wĩtawa Mũtũa wa Kĩtũngũũ. Ĩĩ. Neena na Julius Kĩtũngũũ kuma Mavoko constituency. Ĩĩ, karibu sana mitamboni. Ta ngũlĩlye wokili ĩ. Aha. Mwei wa 8, President no adissolve parliament. That is one. Aha. Two, two question, eh? Ĩĩ, nĩtũkwĩthukĩĩsya, endeea. Ĩla mheshimiwa wakwa Patrick Makau nĩ mũtũi wake ũnaendie ũvoti anasya on behalf of Mavoko people. Anamaanisha kyaũ na nyie ndi wa BBI? Aha. Nyie ndikũna BBI ya. Aha. Asante sana. No ũsũngĩwa nĩ wokili. Aya, nũndũ wa masaa, mbĩtĩkĩle nzome maũtũmani elĩ atatũ nĩ kenda ũsũngĩe. Those judges weren't right at all, a lot of theory without context. BBI will get it through either you like it or not. Our parliament got laws experts na walisoma hii kitu. Everything in Kenya is politics. Thanks, ni Alex Chalo from Nairobi. Aha. Ũngĩ nũnũ yasya, Rhoda kuma Mbitinĩ Kitui, vai vata wa BBI. Nĩ mũvea mũno Rhoda, kuma ngalĩko sya Mbitinĩ. Aki mheshimiwa wa Mũtitũnĩ, tũsyaĩĩsye ĩtw'ĩku ĩva Ngelanĩ tafadhali. Sawa. Sawa. Aya. Okay. Ĩĩ, ndanaweta ĩsyĩtwa. Lakini nũndũ nengĩ wasya wĩ mũtongoi wa kuma Ngelanĩ Mũtitũnĩ. Aya, mwene ndeto ũsu. Thank you. Asante. Kathĩnĩ. Nĩ mũvea nũndũ wa ene nthĩ aa matũsyaĩĩsye. Nĩenda asya ũũ sana sana kwa mwene nthĩ wa Mavoko. Navu tene, tũtakwatĩte katiba kaa twĩ nako, na nĩnĩkendete. Mũsumbĩ wa nthĩ aĩ atonya kũkĩla, akasya nĩwa dissolve parliament. Andũ mayĩnũka. Lakini katiba kaa kevo yuyu, nĩkanenganĩte timelines. Ũkethĩa nĩtwĩthwaa tesĩ twavika vana, mbunge will automatically dissolve. Ndena ũthei wa kũmĩsonga nja, kana kũdissolve mbee. Unless katiba kangĩ yu kokie, kakamũnenga kyaũ ũthei wa mũthemba ũsu. Na yu kyookaa nĩ kenda wĩthĩe ũla mwĩao wa separation of powers wĩvo, wĩthĩe mũsumbĩ ndenda kũthreatena mbunge. Mweka atĩ nĩngũmwĩnũkya. Namo mayĩw'a wia. Mo mena wĩa woo, nake ena wĩa ũla wake. So, kwĩanana na katiba kala kevo, mbunge kwambĩĩa mwei wa 6 next year, nĩyaĩle kũthela, nĩ kenda twambĩĩe ũmantha mbunge ĩngĩ. Twaema kũkwata katiba kangĩ. Kya kelĩ, asya, ĩla mheshimiwa ũnaendie asya on behalf of andũ ma Mavoko. Na vu point nene ngwenda ũla matwĩlole methukĩĩsye. Na aisye katiba kasya, sovereign power belongs to the people. Yes. Nĩ andũ. Na andũ nĩmamĩnenganae. Nzĩa ĩmwe tũnenganae power yitũ Nĩ kwĩsĩla ũnyuvaninĩ. So, wombĩloele, mũthenya ũla wendaa ũkathi ũkolya lainĩ ũkũne kula, you are donating your power. Na mũndũ ũsu wamũlikya ve syĩndũ mbingĩ ũkasya on behalf of, etha nũkwenda na ndwenda. Okay. Tũndũ nĩwamũnengie mwanya. Na ndũtonya asya ũsu ndananeenea. Aa, katiba nĩkekwasya kĩndũ kyatwawa mbunge, mũndũ ũla ũtonya kũna kula nũ? Nĩ MP. Tũyũka kũya ground, tũkokwĩa kũna kula. Aya. Ĩvinda nĩ ĩla mũnyuva mũtongoie, ũkethaa wĩsĩ mũndũ nzeo na nthũku akasya on behalf of you. Okay, nĩwasũngĩa nesa. Yu nũnenga mwanya nĩ kenda tũmine na aheshimiwa. Neena ndeto syaku sya mũthya kũla kwĩ mwene nthĩ na ĩũlũ wa kĩĩ kyonthe twetha twĩneena. Kwa ndatĩka ĩmwe. Nĩ mũvea. Kwa ndatĩka ĩmwe, nĩ mũvea nũndũ wa ũtwĩthukĩĩsya. Erastus, nĩ mũvea nũndũ wa kũtũhost. Karibu sana. Kĩla ndonya ũtavya andũ nĩ kĩndũ kĩĩ. Katiba ti kĩndũ kya kũkitĩa. Katiba ti kĩndũ kya ũkũnanĩa kĩthũi. Vai mũndũ wa ũsinda na wa ũsindwa. Katiba kaa ti ka His Excellency the President, ti ka the Deputy President, ti ka former Prime Minister. Katiba kaa nĩ ka mwene nthĩ. Na tũyaĩle kwona katiba in terms of ngania nũsindie nũndũ wa ũnyuvani ũla ũkĩte. Aa, tũekane na maũndũ ma siasa na tũilika katibanĩ. Kya mwiso, naasya andũ ma middle class, andũ aa mekalaa in comfort, ũkĩlai kuma ivĩlanĩ syenyu, mũlike maũndũnĩ aa, tũndũ mwatiĩa andũ ma siasa, mũkambĩĩa kwasya tũtwaĩtwe naĩ, na ĩla mwendekanaa mũnengane woni, mũyaĩvo. Mũyaĩvo. Okay. Nĩ mũvea na Mwĩai namũathime. Athimwe mũno, Kathili. Thank you. Twakwenda ĩvinda yĩngĩ nĩsĩ ndwĩ mo. Kĩu no ndavye mũsyaĩĩsya. Asante. Akooka na mwamwenda ngamwĩta. Na namwenda akooka. Aya, tũke vala ve Nzamba, nena ndeto syaku sya mũthya kwa mwene nthĩ wa mũlango. Ketha ve maendeeo kwenda ũmwĩka, na ndũnakwata mwanya ũsu. Ndatĩkanĩ ĩsu ĩmwe, utilize nesa. Thank you very much, Erastus. Kya mbee nĩ ũtũngĩe mwene nthĩ mũvea nũndũ wa kũtũsisya na kũtwĩthukĩĩsya. Kya mbee ngũweta katiba ĩno, after yambatw'a kotinĩ wa ĩũlũ, ĩkooka ĩvĩte kana ĩvalũke. Yavĩta, ĩtendete kwa referendum, ene nthĩ nĩ sure mayakwata. Alafu ongela wasya, mheshimiwa. Ene nthĩ nĩ sure mayakwata copies. Kĩla tũkũlya silikalĩ nene, yamina ũvĩta kotinĩ, mwene nthĩ nanengwe copy nĩ kana esome. Na vatonyeka vekwe enough civic education. Wĩthĩe mwene nthĩ nĩwamanya ĩ, kĩĩ kĩkwĩtwa BBI nĩ kyaũ? Nĩwe ũkaelesw'a. Nĩ kana nake yu, nũndũ wakili nĩwaneenea chapter 1 ya constitution, the sovereign power. Yu mwene nthĩ vaa nĩvo ũkũka kũ exercise power yake vaa. Nake directly akũnie referendum ĩno ĩĩ kana ĩkaĩ. Na ve kĩndũ ĩtũkũlĩtye kya mwisho, kana wenda ĩkũlw'e ĩĩ kana iye. Nayo kĩĩ nakwa, woni wakwa, yũke na mokũlyo. Mokũlyo, nĩ kana wĩse kwĩthĩa, ĩmwe nĩyamina ũvĩtũka vaya kwa koti. Yũke na mokũlyo, nĩ kana mwene nthĩ akũnie kĩla ũkwenda, na kĩla ũtekwenda ekĩe aiye. Ĩmwe kĩĩ nũkwenda, asye nũkwenda. Ĩmwe kĩĩ ndakwenda, asye ndakwenda. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa mwene nthĩ nĩwakwata kĩla kĩseo ũkwĩka ata ũkwenda. Thank you very much. Nĩtũmanthane ĩngĩ nũndũ wa maũndũ angĩ maingĩ. Asante. Ma maendeeo nũndũ ũmũnthĩ asu mena kwata mwanya. Mheshimiwa, ndatĩka ĩmwe. Ndatĩka ĩmwe. Yakwa nĩ mũsomu na ngwĩa kwĩ na ũnyivu wa ndia. Nĩw'o. Akena. Aya, mina ndatĩka ĩmwe. Ndiĩsĩ ũla wakũlya ũvoo wetu nĩvo ngwenda kũ address na ũngĩ wasya ne Karo, ne Kolo kuma Kĩsekinĩ. Thank you very much for watching na kĩsese kĩĩ nũseo mũno kwĩtha mwatũalĩka. It's a nice forum. Kyakwa kĩla ngwenda ũting'ĩĩsya mwene nthĩ, nĩenda ũtũkĩla kĩla wakili waisye. Twĩthĩi twĩ patient. Tweteelei outcome ya koti. Yaete mĩio nĩtĩũka tĩ kyalĩ kwĩ kwalĩ, tĩmanya ũndũ tĩkeka. Multiple choices isu ũkwĩwa syĩ units 11 kana kenda, ila nzeo tĩnyuve syo, nũndũ nĩwie James asya, kwĩ kũndũ kũnaĩ o kũseo, kũnaĩ kĩthũku. Kĩla kĩvo, ndiambĩĩsya ũweta ũyu nasye kĩvulany'o kya nzeo na nthũku ti kĩseo. Aiee. Lakini nganewa mbemba syĩ mbulany'o ya mavia, nĩnthuva mbemba ngatiwa nasyo, ngaekana na mavia. Kũu twĩthĩi twĩ na mũĩkĩĩo kana koti nĩkũtũnenga the right way forward, na yooka tĩkatheea nthĩ ta andũ ma siasa. Na ngamũetee katiba ku Ngelani kĩla vandũ. Kya mwiso, ĩtw'ĩku yu waneena ũvoo wayo nĩyĩsĩ vaa kwa Mbaa Kala Ngelani ũendete na Kaloleni. Nĩ nene mũno, na wakili ailyĩ vaa ta representation wa mbunge ya Masakũ, mo maitonya. Even the governor himself is aware kana ĩtw'ĩku nyie namũtavisye ũvoo wayo. Na nĩ nene mũno na yendete ũndũ wa kĩthangathi. Na kyaũ. Kũu nĩtũmanya ũtekwĩka na vinya wakwa na vinya wa andũ. Nditonya nĩ weka, lakini nĩnĩyĩsĩ na nĩngũmantha ũndũ yĩkwĩkwa. Thank you. Ti mũvea mũno atongoi nũndũ wa kũka. Makũlyo ala me vaa nĩ wonany'o mũseo kana kĩla twaendeesya nĩ kĩndũ constructive, asũngũ makĩtaa ũu, nĩ kĩndũ kyaĩlu na kĩndũ kya ũtethya mwene nthĩ. Kwoou ngesa ũmwenda yĩngĩ, nengĩ ndikamwĩta. Na nĩsĩ mũkooka, mwĩkalea. Nĩ twethwa nake Mheshimiwa Nzamba James nĩ MCA wa Mũlango Ward, nĩ kũya kauntinĩ ya Kitui, alikile na independent, ndalika na kyama. Twĩ nake James Kathili, ũla nake nĩ lawyer, na o ĩngĩ nĩwe county attorney wa kaunti ya Masakũ. Nĩndĩ twethwa nake Mheshimiwa Isaiah Mũnyao kuma Mũtitũnĩ Ngelani, wauma amanthaa kĩvĩla kya ngalĩko ĩsu nĩ mũteti. Na nengĩ nĩkwatya kula ila ingĩ siyaana. Ila ingĩ nĩtonya kwĩana. Kwoou asu nĩmo twetha namo, na nĩ mũvea mũno wĩ mwanya mwendwa mũsyaĩĩsya na ũndũ wa kũnyuva ĩvinda yaku na kũtwelola. Nĩsĩ nĩ ũtukũ, nĩkũtukie, ĩndĩ we wanyuva kwasya kana twĩkala mĩtambonĩ. Oĩ nĩ saa 5:32, kĩlungu tũminĩlaa vau, na ndiũtũngĩa mũvea wĩ mwanya, na nditũngĩa ala onthe mavikĩa na kwaĩlya kĩlungu. Twambĩe na mwandĩki witũ wa maũvoo, Benjamin Mwaka, nũtũmbanĩsye livoti yĩ mwanya ĩũlũ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Twoka ma cameramen makwa, Joshua na mũndũ wĩ Joseph, nĩmo metha makwatĩe ngalĩko ĩsu. Director nĩ Mr. Charles, na ĩndĩ play out ngalĩko ĩsu ĩngĩ etawa Winnie Kanini, na graphics, twekiwa graphics nzeo mũno nĩ Elizabeth Kanyiva, nakwa nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Tũyĩthĩana ĩngĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa maũvoo maitũ. Vilingi wa maũvoo mwendwa wa saa 1:30 sya ũtukũ na saa 3:30 sya ũtukũ. Ĩndĩ ngũtavya kana kĩlungu kĩno kĩkasyokeleelwa ĩngĩ ũnĩ saa 3 kwakya, ĩkala mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, nũndũ twĩkĩthasya kana ala makomie onamo mayĩvĩtwa. Ũnĩ kwakya saa 3, nũtavya mũnyanyau ekale mĩtambonĩ. Kwa oyu, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa. Thank you. Thank you so much. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Katindo kaseo kũkamũika.